upon you see your deliverer, God. Though the battle rages fiercely, stand and see the deliverance of the sun. Now my glory breaks your darkness. See your deliverer, God. Sing and shout. Celebrate. Jesus Christ. Vindicate uttermost islands of the earth. Rejoice in God's favor and His grace. You're worthy. Yes, you are. Highly exalted in this place. Power, love, liberty, victory, sound mind. I give to you, don't hesitate. This is the greatest hour. See your deliverer come. Power, love, liberty, victory, sound mind. I give to you, don't hesitate. This is the greatest hour. See your deliverer come. Sing and shout. Celebrate. Jesus Christ. Vindicate uttermost islands of the earth. Rejoice in God's favor and His grace. You're worthy. Yes, you are. Highly exalted in this place. You're worthy. Yes, you are. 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 Yes, you are worthy. Yes, you are. Sing and shout. Celebrate. Jesus Christ. Vindicate uttermost islands of the earth. Rejoice in God's favor and His grace. You're worthy. Yes, you are. Highly exalted in this place. You're worthy. Yes, you are. Highly exalted in this place. Ia, matagofie na viiga o le Atua e pei ona e faafofoga mai ai. Ia, viiga tasi na o pese matagofie le fai pese na le Peace Chapel, Peace Chapel, le worthy, pusa ma ko se mea foi lele matua me lelei ia, po se mea taui lelei, tatau ma ono mea, me tau ma ono mea. Ia, mana, ia, ia, o le upu, o le pese, ia, le taimi foi na ae mai nei pese matagofie le Peace Chapel. O taimi nei, ia, a lea ua tamatia foi tatou polokalame nei o le Moana Sausau, ia po o le Big Topic foi, lea e silasila mai, ia lea foi matou faatasi atu ma le tofa ia Limutau, ia o le Iato na fausia, ia po o le Ia, o lena, o ka malo laga e tele, ke te whai tele foi a le, ia pe a ona faamatala foi le uiga o lena na upu. O taimi nei, faatalofa atu tatou atunuu, malo lava le soifua, amata lava se matou faatalofa ia i auauna a le Atua, ia latou faletua, gata foi lea faatalofa atu i Patele, Alii Felela, Tamaitai Sa. Ia, e le faagaloina foi le faatalofa atu nei tama ma nei tinā matua na o lo o mafuta mai maota ma laoa. Malo lava le onosai, malo lava le tatalo, malo le taputapuai ia te outou. Ia, faapena foi le faatalofa atu tamalii ma failauga, faletua ma tausi, ia saoao ma tamaitai, malosi o le nuu, tupulaga lava o si o tatou atunuu, si o atu lava i nai o tatou fanau iti. Ia, faapena foi le matou faatalofa atu ia latou na o lo o gasegase, talofa e, malo lava. E pei o latou ia e le o toatele lava matamata mai polokalame, ia ona e leai ni mea o i ai, na nofo ai i luga o moega ma taoto, ia pau lava le mea a latou la e fai o le matamata mai le Facebook polokalame faapenei. Faatalofa atu i outou, talosia ia ae pai atu aao o le Atua ia te outou, ia maua e outou le faamalologa, ia maua le malosi atoatoa. Faapena foi le matou faatalofa atu nei aiga na o lo o afea le malaga ma lima le oti, faamaise faamafanafana atu le Atua ia te outou. Ia, o nisi foi na ua faamanatuina latou aso soifua i le aso, manuia tele outou aso soifua. O le taimi nei, ia, lea foi ua silasila mai, ia o lo o matou faatasi atu ia ma le tofa ia Limatau, pena foi le tofa ia Tofamali. Taimi lenei, fiafia faatalofa atu i lau tofa Tofamali, ia, ona faasolo ai lea o le ta faatalofa foi, ia le ta malo faaaloalo. Talofa Tofamali, mai le la lua vaiaso i lau tofa. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le alo tautino o le Fiame, lau Afioga Fuaitava. Ia, faatalofa foi i le Afioga ia Hana. Ia, e faasilasila ai le faatalofa faapitoa i le ta Malo faaaloalogia nei. Le tofa le laau na fausia ia Limatau. Ia, e faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le atunuu, pei se faatalofa puupuuga lau Afioga Fuaitava. Ia, ae seki lava le weekend vaeatu le faafofoga a le atunuu. E i ai se faaletonu, manuia mea uma i le alofa o le Alii. Ioe, tulaga nei, malo lava soifua. Aua, ia, o toatele foi latou o failangi folaga. Ia, faafetai o lea e vaai atu o lea e tini noi. Ia, ia. Faatalofa atu foi le tofa ia Limatau, malo le soifua Limatau. Manatua o lea faatoa maua mai le avanoa o le susuga ia Limatau. Ia, tofa ia Limatau, i tatou polokalame, ia, malo, fiafia lava ua toe maua le avanoa e te au ai mai le polokalame. Ia, aua o le taimi lea na i ai tatou polokalame, oh, ka o ka se view. Ia, na ia, na e toe leai foi, ia, toe pau foi i lalo view. A masalo la toe tele foi tatou view polokalame ina ua toe faatasi mai le tofa ia Limatau. Talofa, malo Limatau, malo, malo soifua. Suafa manumalo Iesu Keriso e tau ma ono mea ai le viiga. Ia, faatalofa atu ai i le lua saselua, ia, lau Afioga Fuiava, ia, le Tanuvasa. Ia, faatalofa foi i le Afioga i le Tamaitai Pule. Malo le soifua manuia. Le galo ia, ua maea ona ulua faatalofa i le atunuu loaloa. Ia, e le galo ni tagata faigaluega. Fia faatalofa i tagata faigaluega a le Malo, ia o pisinisi, ia o kamupani, ia ofisa tumaoti. Ia, o e o lo o faafofoga mai i Samoa, latou ia o lo o latou pei o aumaga ia a le atunuu. Pei o latou ia lea e faia le tautua nofo tuavae, ia ma le tautua i le atunuu lautele. Ia, faatalofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ou te iloa e pau nei o ni aso e maua ai nai malologa a nai tagata ia. Faaiuga vaiaso, tagata faigaluega a le Malo. Ia, aemaise si o tatou atunuu lautele faafofoga mai Samoa, o Ausetalia, o Niu Sila, ia ma so o se tafa o lenei lalolagi o faafofoga mai ai ia so o se Samoa. Fuiava e fia talanoa i lau saunoaga lea na faapea e toatele viewers, tatou polokalame lea na maea. Ia, e i ai nai tagata na fesootai mai ma talanoa mai i tulaga i tatou polokalame. O le pei foliga foi lele o se leo o lea faatoa lagona. Pei o se mea ua leva ona sai. Ia, lea faatoa lagona i le taimi lenei. Ia, e fiafia i faitaulaga i lea vaega. Uiga o lau tala e faitaulaga, aua e le na ma le laina le tulaga i faauuga, faamatalaga, ia e le gata foi lea ia o mea foi e fafau e nisi tagata e ono faaleaga ai. Aua o le mea lena lea ua fefe ai ia le atunuu e talanoa i mea ia. Matuai fefe lava i le sau a le social media. A saoasao a le social media i le mea lea ua i ai. I le itu leaga, i le itu foi lele faaleaga. Tele ia aiga malepelepe, tele nai mafutaga ua le atoatoa, ia ona o le saoasao a le social media. I lo le vaega lena lea ua fefe ai lava le toatele e talanoa ma faasoa i faafitauli. Ia ae o la ua nonofo ma latou ma omiomi faaniualeale i latou mafaufau. Ma le po o le a le po o le a le mea po o fea agai i ai a o a mea e tupu ai. Ia a ua manao foi lele, ua palaai foi lele talanoa ai. Ia ona o le threat lea ua i ai nei o le social media. Matua maualuga. Ia e fiafia e faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi. Ia, malo le soifua manuia. Ia, malo le lagi e mama. Ia, lea ua tatou toe feiloai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Malo, malo lava saunoa i lau tofa. Tau, ia, o le taimi nei, se i avatu i oe ia Faamalie pe avatu toatele nisi na o lo o mafuta mai faatalofa ifo i ai, ae le i amata se polokalame Faamalie. Ia, e tasi lava ia le suafa lea ou te vaai atu ai i lau telefoni lau Afioga Tuiape. Ia, o le tatou paaga masani lea le Afioga ia Tuifaasisina, tua ia Aganoa, Tuifaasisina Tavao, le faatalofa faapitoa atu i lau Afioga Tuifaasisina, faafetai le mafuta mai ma le maimoa mai. O la e fai mai ana tala faamalie fai mai pei lava Limutau ua vaai i le tama fusu o Viki Baka. Ia, o le saunoaga lena a le Afioga ia Tuifaasisina ma faatalofa ma faamalo mai foi i le tatou polokalame i lenei afiafi. Pei na o le pau lena o le suafa o le i lau. Oi, ia le toatele ia ia Malie Henrietta, ia le Atua, pena foi Vaiana Avito Tolovaa, soifua manuia lau Afioga i lenei aso, faafetai mo polokalame matagofie, alofa atu, manuia le afiafi, pena foi Peato Faoa, malo polokalame matagofie, tamaitai lena Tuifaasisina, o Ganoa fai mai tai pei lava o Limutau o Masalo o ifo le igoa, o le sese mai tamaitai ia Ricky Parker, a la e sese mai o Joseph Parker. Joseph Parker, a la e sese mai ia Ricky. Ia, pena foi faatalofa atu ia Fiu Fuatagaumu, talofa ia Vaili, malo le ofisa, malo. Na, na, tatou, na, nisi na o faatalofa atu i luga o le tatou Facebook Live, pena foi le YouTube, leaga le o le foi isi lo mafuta ma le YouTube. A nonu Pusaloa, faatalofa atu. O taimi nei, e loto fa Limutau. Ia, o le vaavaai atu foi, tasi lena o topic foi vaavaai atu i le tatou atunuu i le taimi nei. Ia, o nai leoleo po o malu o le Malo, ia, o oe foi le isi sa avea foi i le malu o le Malo. Ia, o le vaavaai atu ma le faanoanoa. Tulaga lea i le i lua tuu i luga le ata a nisi foi o tina. Masalo se tina nei malaga atu i fafo. E le o si faletua lea o Ame ia po o le tofa e ala nei lua. Tasi o tina. O le a sau oe finagalo i ai ua faanoanoa le vaai atu ese atu foi le vaai maualalo foi i nai leoleo. Ma le faatino foi o la tulaga e o pue latou ata ia ma fai mai po o le a mea e koke a ma tia fai mai se tama o la sa fai faalea lana tala. O le a se tulaga i ai o tou Matagaluega pe a tupu mai le mea faapea, o le a se mea e tatau loa ona faatino i le taimi la, ia ma ni tou foi talanoaga e mea foi faafitauli faapea. Ia, malo faafetai. Faafetai Fuiava mo le fesili. Ae le i oo le talanoa i le gaioiga lea na fai e si tuafafine lea, e fia faapupula la le taua o le i ai o leoleo i nofoaga faapea, aemaise o ituaiga situation ia. E pei ona i ai ia le fonotaga, aua o i ina lea na mafua ai le tupu le mea lea. O le i ai o le, po o le visibility o leoleo i vaega ia, e mafua ona ua maualuga le threat. E le nofonofo leoleo o foi i ai. A outou silasila nei i ai i le galuega malu o le Malo, e o leoleo e faasaga i le threat. Ae o e leai ni auupega. Empty hands. E o ua e faaaoga le talanoa. Pei o le mafuaaga lena e ala ai ona fai mai o le auupega lena a le leoleo Samoa o le fofoga ia iloa faaaoga, ia iloa talanoa, ia talanoa i tagata. E fua foi la le talanoa a le leoleo i le tagata i le ituaiga respond la e talanoa mai le tagata. Aua e pei lava ona ou fai atu, na mafua ona i ai leoleo i i, ua maualuga le threat. O tagata uma lava la i le siosiomaga lea i le vaai faaleoleo, o le threat. E oo lava i faipule, o tagata uma lava lena i le vaai faaleoleo na mafua ai ona malu le security. O le talanoa foi la a le leoleo e talanoa ai so o se tagata e talanoa ai lona iloa, e i ai le threat le i i. A ou faalogo atu i le tala a le fafine, a le tuafafine fai mai, ua le mafaufau, ua le faaaloalo le leoleo i le tagata lea. Ae o le mea lena ia silafia e le atunuu. Faatino loa le galuega a leoleo i so o se ituaiga situation, e fua i ai le talanoa a le leoleo. E fua i ai, e le faapea e iloa e le leoleo la e maualuga le threat, ia ae alu atu pei e talatalanoa malie ma taumafai foi lele e sumeo ai i. Ua uma foi ona aoaoina leoleo i le approach e tatau ona talanoa ai tagata i ituaiga situation eseese. Ia, o au na ou faanoanoa. Ai ou faanoanoa ai i si tuafafine lea. Na fesili lava lou mafaufau, ni a fāau a o Sotuagane? Ni a fāau a o sau tama? Ni a fāau a o se tagata o lou aiga? O le mea sao lava lea na fai e le tinā lea, saili le like. O le mea sao lava lena. Like ma le view. Ioe, like o le view ma le love. Ioe, o le mea lena lea ua tupu. Ua le popole ai lava la i le tauleagaina o se isi tagata. A ua manao lava e faaaoga le tagata lea e sue ai le like ma le love. Ia, ma le lauiloa i luga o le social media. A o le mea sao lava, Tafamalii ma i le tatou talanoaga, ua o le level lea ua na oo i ai le approach a le tinā lea, faalavelave galuega lea. Faalavelave, matuai faalavelave lava. Mea sa tatau ona fai, taimi lava lea, molia. O o le mea sao lava sa tatau ona tupu i pe ana faapea ia leaga o si uso lea na, ia, ta te vaai atu ia o se tama e fou. Ia e moi foi ia e faafefefefe faatino le galuega i le taimi faatoa i ai totonu o le Matagaluega. So se tagata e faapena, ia ae fou atu i totonu e pei pei o le mea lena e mafua ai na na i ai nai mea sese e faatino, ia o le fefe foi lele. A o le ua oo le talanoa a le tinā lea i le tulaga lena ua faalavelave le galuega a le O le mea sao lava lena, taunuu ai le tala a le isi toeaina ua leva ona tatau ona hands behind le lomatua lea. Ta te alofa i ai, aua a oo foi lava, a faalogo i ai lana talanoa, e ganuganu lava, e foliga e vaau maualalo i leoleo. Ia, e iloa foi e nai leoleo faiga hui. Ia. Faalogo foi i ai o la e ganu mai ai isi leoleo. E le o se tatou gagana, po o le a le ituaiga ganu, a o la e faalogo atu o la e ganu. Ia, a o le mea lena e faanoanoa ai. Ia, a o le tulaga lena ua i ai, ua oo le talanoa a le tinā lea i le ituaiga mea lena, ua faalavelave i le galuega a leoleo. A faapea foi na, o le a sana vaai i le talanoa a le leoleo i le tagata lea na mafua ai ona, ona oso lona mafaufau e alu e sue lana like. E i ma sana feau i pisinisi lena. E ai ma sana feau i ai. Taatia le leoleo ia e fai lana galuega. O la e foi i ai le fofoga o lena tama e talanoa ai i le leoleo pe a faapea na le faaaloalo le leoleo ia ia. Ia, a o talanoa e tatau ona talanoa ai le leoleo i. E le faapea e vaai atu o le threat ae alu atu sumeo i ai pei ona ou fai atu. Talanoa i le maualuga e tatau ona aveese ai le threat lea. Aua o le mea sao lava, na ala ona i ai leoleo, na puipui atoa le siosiomaga o le fonotaga. Na oo ai i totonu, a outou silasila i ai, ua vevela totonu o le falefono i lena aso. Tele o. Tele o tagata sa le tatau ona i ai i totonu o. Ia a ua maua le avanoa e o i ai totonu. Ia ona ou te iloa o le faaaloalo ai lava o nai leoleo. Aua o le mea lena e fai e leoleo. Aveese aga o le tagata e, ave aga o le tagata e tatau ona i ai i totonu. A ua vaai atu, sole. Ia, e te i ua mao atu sa tatala. Ia, ua oo ai i tagata e le tatau ona oo i ai i totonu o le fale fono. Ua saofafai ai. E o le mea lena ua amata ona tau faaletonu ai ia. Aua i lau lava lena matau, Fuiafa. O le mea lena ua tau faaletonu ai tatou mea i Samoa. Ua fia faipule uma le toatele. Ua maua le mea lena ua fia polokiki uma tagata. Ia ua oo lava i tagata e le i taitai ona au lona malamalama i le mea tau polokiki. Talanoa foi ua fia polokiki. Ia lea foi la ua tupu ai ia. E le se tamai issue lena i le vaai a le Matagaluega. I le taimi foi nei, ia la e silasila foi le Matagaluega i sia foi usoga i le vaega lea. O i ai se mea na faaletonu ai le faatinoina o lana galuega. Aua a faapea na i ai se mea na faaletonu ai, e le foi a le Matagaluega i le mea e tatau ona fai. E o le toe tali atu lena ia. Malo, malo fetalai, malo saunoa. Ale, e se fai mai se fesili atu faamalo. A o se fesili faakope lea avatu a. E a faapea a mea lea o le pue o ata o leoleo. O la e solitulafono le mea lea o la e tutū mai nei leoleo ae o fua pue fua ata ma faaali atu latou foliga. Manatua la a pue nei ata faaali foliga la e pei ona e saunoa foi o le mea o le like ma le mea o le view. Ia matua toatele lava tagata o le a view ma faifai foi i sina leoleo latou ia ma fai upuleaga i luga o Facebook. O le e se tulafono e taofi mai ai latou nei le pue o ata o leoleo. Ia, o le leoleo lava ia o le mea faigaluega a le atunuu. E pei lava ona ou talanoa atu, o le leoleo e pei o le tailo i ai te i ua mamafa tele lata tala i ia e pei le leoleo foi lele o se mea foi lele mea e faataatia solo i le vaai a le atunuu. Pei a leoleo se tagata ona faapea laia lea o e le ae o se tagata le pito i sili ona amanaia i totonu o faalapotopotoga o se leoleo. E i ai lava Tulafono e puipuia uma ai vaega uma. Ia ae le o vaai foi lele le Matagaluega i tulaga foi ia faapea e tatau lava ona mamapo le mea lea. Leaga o le theme la e galulue ai leoleo, o le sini autu la e galulue ai leoleo, aumai tagata. Ia lelei le fesootaiga a le Matagaluega ma le atunuu. A outou silasila nei i ai, ia, o aso ia, aso ia o leo, i leoleo i aso ia. E faatulou pe a faapea o faafofoga mai se leoleo sa i ai i le 90 ma ona tupu tausaga. O aso ia, sa faaaoga leoleo e faafefe ia, ia tamaiti. E pei foi a o au i aso ia, a faapea mai lou tino, oti lava le leoleo, sau le leoleo. O la loa taulevale i fea, te alu atu lori aso ma te iloa. Pei sa faaaoga le leoleo i aso ia e faafefe ai tagata. Ia, a o aso nei, sole, ua pei se friend. Ia leaga o tagata foi, o le vaega foi lava ia na ala ai ona mafua ona malamalama tagata i le Tulafono Leoleo. Leaga lea e i ai lava le latou polokalame foi lele o oe ma le Tulafono. E le o faatamala leoleo i livaga o le Tulafono ina ia malamalama ai le atunuu. A o le mea la lena ua tupu, maua le mea foi lena na e fia iloa sina mea. Faaopoopo loa i ai ma mea e te mafaufau i ai, faapea lea o oe oe ua e sao atoa. Ia ae e le faapena leoleo. O le galuega ia a leoleo, e le tu ma se sasa foi lele agai i le atunuu. O le naunautaiga ia o le Komesina aemaise o le Pulega, ia mafai ona malamalama le atunuu i seevae o le leoleo. Ia mafai ona lagona e le atunuu le faatinoina o galuega a leoleo. Ia mafai ona iloa e le atunuu. O le leoleo e le o se fili. O le leoleo e le o se fili, o le uo mamae. Aua a faapea e talepe le tagata lou fale, e le faapea e talepe le tagata lou fale na e alu le NPF e faaulu ai lau tagata. E sulu i leoleo. E mu loa le lima, e le kapa se foe, e kapa le iofi. Ke kapa ai le mea e tatau ona e kapa i ai, e aveese ai le mea na e mu ai lou lima. Mo le mea foi lea o le faauilavea, mo le kapa foi o le tagata e sauilaveai. Ioe, o a faafitauli e tupu, ae silasila foi, ua tele nai leoleo ua lamatia le soifua. Ia ona o le taumafai e ofa le fesoasoani. O le mea lena lea e tupu. Tele nai leoleo ua lamatia le soifua ia ona o le taumafai lava lea ina ia aumai totonu le atunuu. Galulue soosootauau ma le community. Ko fea se fesili a le Tofa-o-Maliega le tau. Faamolemole lava lau le mataupu. Ona o au lea ou te te atu i le mataupu lea tatou te talanoaina, ou te le i matamata i le ata lea po o faamaumauga foi o le mea lea. O lau fesili la faamolemole, po o sao ia faamatalaga ia o lo o saunoa i i komeni, o lo o saunoa mai le Afioga ia Muliaga Vaiutu Tofiga Fai mai o tina lea sa o lo o faapea ona talanoaina, o Amesene. Ia, tailo i ai, o ke le o po o ai ma ai ma ai le tina. Ia le na taua i le saunoaga ai foi ia. Ia, e le o se, e le o Amesene. Ia, ae i lau ia talanoa, po o ai ma ai, e le fetau. Ia, ae e le o Amesene tailo, e ese tagata na na e puea le vili, ia ma talanoa. Ia, ae le o le tuafafine ia po o le tina ia Amesene. E le o lena. Malo, faasolo tatou polokalame, ia faatalofa atu ia Petelo Ioane, e pena foi 87 Star Wars, ia pena foi la Muliaga lea, lea fai mai o ia o Amesene le faamalamalama atu ai le Amesene le sa puea le ata, o le tina, masalo se tina e laku nei i fafo. Nga kilo le ia le leo Amesene. A la ko vai atu lo aumai i luga o le Facebook le ata sao o le tina le na faia le video. Ia te ua afaina ai foi ia sia foi tuafafine ia Amesene latou. Ia e tusa ai ma le tulaga. Miti Edwards, le faatalofa atu i ai, Arieta Lorraine, Lorraine, ia Filemu, ia lo, Arieta, ia o le isi lea, o le isi lea, Ai, o se ko mo fai tupu. O le isi lea, o Pulasi Mauala, le mafuta mai e pena foi Niu Sila, wati, o lo makua le ngā puea le ata, o le leoleo, ua ova le tu ia po o King Pelo. Ia, o tatou se, masalo le tatou se atu lana fai lava sina umi tatou polokalame. Ia, o le isi mea le fesili atu ai lau tofa Nimutau, ia, lea ua faasolosolo atu i mea o faamasinoga e pei ona i ai le tofa foi ia Lio, ia po o Lavea foi, ia foi sa tou galulue. Ia, e pei o lea na sau ia le leoleo na, leoleo silia po o le taitolu na po o le leoleo suesue foi. Ua aveese manatua lea ua faatea. E o lea na ou vaai ana polokalame o fai i luga o nisi o alaleo, ala TV, fai mai, o lea e sau e sue tupe pe fundraise ia mo se tupe foi lea e totogi ai lana KC, lana KC e toe ave ai lana mataupu ia po o lona tofi leoleo i o le faamasinoga maualuga, uiga e le lavea ia ia i lana mataupu lea na o ia ia, e le o lavea ai latou mataupu foi lea e lavea ai Laauli ma ma isi vaega. A o lana mataupu lea na o ia, manao e toe ave ai lana mataupu i o i le faamasinoga maualuga, toe apili, toe apili le faateaina o faateaina o ia ma le tribunal a leoleo. Se fai sina tala pe i ai se isi update mai lena tulaga faamolemole Nimutau. Ua le sa sa sue tupe ai nei le tofa ia Lio. Ia, o le tulaga lena sa i ai. Ia vaai ma le alofa i le lagolago o nei tagata le malamalama. E mafai lava ona ou talanoa faapena, le lagolago a nei tagata o lo o pogisa i nei mea. Ia, na ua maea le faamasinoga faalotoifale. Faamasinoga faalotoifale lena e tau o le tribunal. Ia. Faamasinoga lena e fai e so o se leoleo e salomia ia solitulafono. Ia, po ua i ai foi ia ni ia o le code of conduct, ua solia. Ia. Maea le faamasinoga lena. O i ina na apia ai le keisi. Ia, ia, malie. Ma na apia le keisi i le faamasinoga faalotoifale lea na fai o le uso ia Tupai. I, ia Lio, ua o Lio e po o Lavea, e tele ai igoa matai o le tamaloa. Na na fui, na apia le keisi i le tribunal. Sa i ai le keisi. E le i, ua foi la le keisi. Ua faamalieina le keisi i le faaiuga. Mea sao lava ia, terminate. Tea. Aga faapea e i ai se tulaga faapena e o lo o doubt le keisi i le faaiuga. Manu o le taimi nei la e pressure e le KC ia le tagata lea na fai faaiuga leaga o le tagata lea na fai faaiuga. O le leoleo foi. O se o luga i le vaega a le Sui Komesina. O na e o le tagata na lea na saofai i le faamasinoga lea. Aua o le faamasinoga lea faaleoleo. E faamasino le leoleo. Aua e faapena, faamasino le leoleo. Ae mafaufau loa la o e avatu lau tifini, tapena lau tifini. Ke alu mafai ona alu mai le loia i tua. Laku loa le loia lena, e tu on your behalf. So o lea la na avatu, na laku ai KC i le tribunal. Ua maea. La ua faamauina le faaiuga, terminate. E leai lava ma se isi mea o i tua atu. E le o faapea foi o toe pressure e KC ia le faaiuga lea na fai. I le taimi nei. Taimi nei. O la ua taoto, is no longer a police officer. O la ua tea. Ua faagafoeina faatulafono lona tofi faaleoleo. Tou mulimuli ai nei lea na toe fai nisi sailiga seleni. Mafai ona ou fai atu o taufavalea. E le fefe e talanoa i le mea lena. Talanoa sao lava, taufavalea. Ia, taufavalea i le atunuu, aemaise tatou ia e le o malamalama lea e nonofo i nei atunuu mamao. Nei tagata ia e seetia gofie i le talanoa. Ia o le upu lava lea e sili ona pei e o e saili le amiotonu. O le upu lava lena e pei e fai maopega foi ia i tagata. Saili le amiotonu, leai o le amiotonu la e taoto le faamasinoga. E le faapea foi na faia le faaiuga ona o se loto leaga, ia po o uiga personal foi, na fai lava le faaiuga e fua i le evidence ua taoto i luma o le faamasinoga. So ia au la ia ou te le fefe e talanoa i le mea lea. Ma ou te fai atu e taufavalea le mea. Le mea lea e sue tupe ai. Sailiga seleni lea e faaauau nei. Fai mai e ave ai le apili i luma o le faamasinoga. Ia, se i ta tilotilo po o afea. Le foi ua le toe fai. Ia, o le apili alu i luma o le faamasinoga, ia, a le 14 aso e, e 21 aso e taoto e tatau ona, ia, ua pasi mamao. I le Fai si mamao. Le uiga o lau tala o le apili lea i le tribunal po o le apili. A faapea o le la e manao e apili tribunal, ua pasi. Leai, o lea e talanoa mai le, ia le, ia Tupai, le apili o le Faamasinoga Maualuga. Ioe, aua o le apili lea e ave i le Faamasinoga Maualuga, o le faaiuga a le tribunal. Ia, ia, ia. Tusa la, o le apili lena e tatau ona alu i totonu o aso na. E le o ou le manatua pe 14 pe 21 aso. Oh, fo, Samoa. Oi, ua pasi foi la. Ua pasi. Oi, ia, ia, o taufavalea la. Ua pasi taimi sa tatau ona. O la ua faamauina. Terminate. O taufavalea la. Ia. E leai se isi upu faigofie e faamatala ai le vaega lea. O le upu faigofie lava lena i lou iloa, malamalama ai ia nai o tatou tagata ia e, aua o le mea sao lava ia, a alu lata $20 i inei i Niu Sila po o Ausetalia i se mea la e ta te le popole ai. Ae o le uiga foi lele, o tusa o lota ala lea i le 4 i le vaveao ta te usu ta te faigaluega. O lota alu lea e ta te faigaluega i se taimi ese ta te alu ese ma lota aiga, lea e ave i i nai mea ia. E taua ai foi la ia tatou ia e donate i vaega ia. Ia ona silasila totoa, ia ma silasila mamao. Aua e leai se isi amiotonu e sailia. O la ua taoto le amiotonu o le faamasinoga. E mafuaaga na ala ai ona faagafoeina lona tulaga i totonu o le Matagaluega. Ia, o le tali atu lena e tusa ai ma le faafesili lena. A o le KC, ua alu atu le KC, sole, e leai, e i ai foi KC a Samoa. E fai si atamamai atu o nai tatou loia ma nai leoleo i Samoa. Leaga o le isi lena mea, e eseese ia, ou te le talitonu i le faapea mai a mea e avatu se loia i inei, e talanoa i le Tulafono a Samoa. E ese lava le jurisdiction a Samoa, ese le mea lea e fai mai. A faapea foi la e alu atu se tagata i inei i Samoa e talanoa i le Tulafono a Samoa, ia, e maua i le mea foi lena le talanoa atu i luga o ana tusi ma ana mea la e faitau. E le i tu i le bench i Samoa. E malamalama i tulaga i Samoa. Ia, ae taugata. Taugata. O le taugata, taugata tele ia le aualii e o atu i nei. Ia la ia ia nai loia atamamai, o loia i Samoa, tagata mamai e le e le itiiti loia. Ia o le loia la mo lou silafia, ia o le paaga masani lava lena a le leoleo. Ioe. O le fili lena o le loia le leoleo. O le uo foi lena a le loia le leoleo. Ae pau lava ia o tagata e faasagai i luma o le faamasinoga. O le loia i le vaai a le leoleo, o ia e faamatala. A o le vaai a le loia i le leoleo, o le leoleo o le mea faigaluega a le Tulafono. So, mea na e tatau ona iloa e malamalama ai. Ia, ae taufavalea. Taufavalea le mea lea na fai i sailiga seleni ia fai mai o le apili, ia ua maea, ua uma, uma ona taoto ia, ia vaega na. Faamalie, fai mai sau fesili atu le i le mataupu lea ta te i tonu i a le i sue atu se isi mataupu. O le la sou finagalo lau tofa le mataupu. Pe le tatau ea ona toe molia ia ia lio i sou silafia o i ai. Ia, e tailo i ai, e, mau, e i ai lava Tulafono e molia ai le tagata taufavalea. Ha, ae le nofonofo le leoleo molia. E ala ona molia ua tagi le atunuu. Ha, faaulu se tagi. O le mea manaia ai le tulaga lea, lea ua mea sili lea ua e faamatala Limatau. Lea ua, lea ua, lea ua, lea ua silasila mai ai le atunuu ma latou vaavaai mai i le taimi lenei, aemaise lava latou o lo o alu latou seleni i le faamoemoe foi o lea uso. A lea la ua e faamatala i le taimi lenei ua uma. Ua le toe i ai lava se isi mea aua o lea na ua matamata ai foi. Ia, tusa lelei lava matou ma tagata la. Sa matamata ai, ma fai mai le tala a le Tupai, e se a tribunal ia, e se lau mea lea. O mea, mai fai mai la lana tala, faamasinoga moni lea. Fai mai, faamasinoga moni lea la ave ai lau, lea la aumai lau keisi. Ia, e o i ina e tatou te iloa ai le, a, le, le, le maualalo o lana vaai i le Matagaluega. Mai maualalo lava le vaai a Tupai i le Matagaluega ma i latou na faatinoina le E leai se mea faapena o se faamasinoga le moni ma se faamasinoga moni. O faamasinoga uma ia, e faavae i luga o le Tulafono. E i ai lava le faamasinoga faaleoleo, e tau o le tribunal, le faamasinoga faalotoifale. O i lea na afua ai ni tea. Maua le faaiuga i terminate lana service. Aua e, o le faamasinoga lea faaleoleo, e i ai faaiuga e tatau ona, e i ai faaiuga talafeagai. O le faaiuga na, a maualuga lava pe ua ogaoga se mea e te faatinoina, e terminate. O terminate. Ia pe falepuipui foi, aumai le recommendation e ave i tai. Ia ae le mafai la i ina. O le maua, o le faasalaga maualuga lava lena. Faamasinoga faalotoifale, terminate o le service. Aua e gata ai i ina le maualuga o le faasalaga falepuipui. Oi, faasalaga o le o le tribunal. E le au i falepuipui. Mea na ia a le faamasinoga, faamasinoga le i Mulinuu. A le faamasinoga faalotoifale lava ia, e taina o le terminate o le service. Ia, po o le sala tupe foi ae, sala tupe lava e totogi e le Matagaluega. Ia, po o le suspend, po o le faamalolo le tumau. Ia, po o le demote. A o isi na faaiuga o le demote, a demote, ia, e toe alu i lalo le rank. E i ai la i le demote la, e lua vaega. E taina o le demote o le rank, e tumau le pay. Ia, pe demote le pay, e tumau le rank, ia pe alu faapisi mai lalo. Oh, keep it pay ma rank. Ia o faaiuga na, ae le au le faaiuga a le tribunal o le falepuipui. O le, o i foi la, e i ai le tala e fai mai, o faaiuga la e fai i le tribunal, e le avea ma mau i luma o le faamasinoga. O le tala, o le mea lena ia. O faaiuga a le tribunal, e le mafai ona aumaia le faaiuga lea e avea ma mau e saisaitia ai oe i le faamasinoga. Faamasinoga le mulimuli. E gata lava le tribunal i le faamasinoga faalotoifale. E a faapea la e te alu e taumafai e apili. Ia. Alofa atu ua leai se apili. E mafai au ua tuai. E mafai au ua tuai. Pasi, pasi taimi faatapulaa. Ua pasi taimi tusa ai ma le Tulafono. Aua le ka faamalamalama aua le le fa fa faamalie fa mai atu le fia malamalama. Aua e le mafai ona toe alu toe apili o le tribunal. Aua la ua uma le faaiuga a le tribunal latou. Ae apili le isi laasaga. E le mafai la ona nofonofo e 2 tausaga, 3 tausaga faatoa alu e apili. E mai le mai aso, mai aso. Faatulaga. Sei ae ae sei vagana. Sei vagana. Ia, o le mea foi lele, o lea na ave le talosaga, aua o le uiga lena o le tala lea ou te fai atu. O lau talosaga o le appeal, e tatau ona alu i totonu o aso ia. Ua ou le manatua pe 14, pe 21. Fai mai, talu ona maea le faaiuga. Mai ia le aso na maea le faaiuga seia oo i. E vagana la ua avatu loa i i, faapea mai le faamasinoga, ia kolo la lau apili se i fai i le isi tausaga. Faatoa oo. A o le mea lea e tupu, e leai se mea faapea na faia. E leai se mea. Leai se mea. Na malamalama i te nuu lena foi tulaga. Faafetai ia ia Limutau, ia lou maua ai se faamatalaga moni o le tulaga aua lea sa galue i le Matagaluega Leoleo. Ia, a toe aumai nisi foi lele toe faavalea mai ma faapea mai, ia, e tatau ona tatou malamalama ai. Leaga o le tulaga lea ua i ai, ese lava mea nei, sao lelei lau lau tofa Limutau. Ia, o le mea lea e usu i le vaveao, e po. Ia, a o le mea lea e i ai, sole, ia, na o le sao tagata isi lava koleki sole. Isi. Mea ko o le easy money. Oh, easy money. Alu sau a, e tangi mai luga o le Facebook, ia o tagata avatu tai $100. A o le afu le mea soli. A o le afu, ia, o le afu foi fai le tala e oona. A e oona le afu e manga e sa tau le e le sau nei ae sau taeao. Ia pe sau a. A o le tou le tou mau foi lele e le maua nei e le maua taeao. Ae maua. Faatalofa atu i se vaega lea mafuta mai, ia e i ai ia amata atu ia ia Joseph George George Mulitalo, o Andrew Lee ma Leata Leata Tupe Afele, ia Luisa Kavesi Sanele, New Zealand Wati, ia fai mai o ia tulaga pea. Veronica Sen, ia, tai lava mafuta mai. Ia, a se i pavae foi se tatou faamatala tatou talanoa foi i le tulaga foi lea, i ai le tatou polokalame lea o se vaega e siposaina le tatou polokalame. Ia, masalo le lea lau tago e faamatala atu le o isi malamalama o ia aku aku muamua i le tofa e Famalii ia ma lau tofa foi ia faamatala mai le tatou le vaega lea o le tatou le igoa o le mea e faatoga le Blue Heart, ioe, le tatou le a le igoa o le faalapotopotoga e po o se le a foi le igoa e tatau ona faaigoa ai. O le incorporation, sa ua atua se sa ua society luga le not for profit. Yes. Ua incorporated ua uma na na lesitalaina i o ofisa a me le lesitala ai ia society. Ia ua faamamalu ia lea o le tofa ia Nitau o ia lea o le failautusi ia po o komiti foi o failautusi ia o lo o i ai i totonu o le mafutaga e Blue Heart Moana New Zealand Incorporation. O lona uiga e le tasi lea o sui e tatau ona e fesootaia. Ia pe a fia auai i totonu o le Blue Heart Fatumoana New Zealand Incorporation, a toatele lava ia sui o le mafutaga. Ia ae pei o le tulaga lena o le lesitala foi e $10 e lesitala ai ia ia sui foi e fia lesitalaina i totonu o le mafutaga. O le tulaga foi o fonotaga ma tulaga faapena, ia ua i ai lava ia le ofisa foi i nei i le nofoaga nei pe lua. Masalo e sili pe a fesootai muamua foi na le se isi o matou, ia ona faailoa atu lea o nisi o tulaga uma. A o le mafutaga Blue Heart, o i ai na latou polokalame foi na, foi na, pei la o le polokalame lenei, ia o lo o faapena ona lagolagoina e le Blue Heart, ia mo galuega foi na le, mo galuega fai, e ese mai la i le galuega lea, ia o lo o i ai foi nisi galuega o lo o faapena ona faatinoina e le Blue Heart, e lagolago ai mo tagata Pasefika i totonu o Niu Sila, o a polokalame e faatu mai i Niu Sila, pe faataitaiga la le polokalame lea na fai po o le solotetee lea na fai mo le sikiseni, sikiseni a Samoa i Niu Sila, ia Blue Heart foi se tasi o faalapotopotoga sa o lagolago malosi i ai i le polokalame lea po o le solotetee foi lea. Ia lea na iu ma le manuia, lea ua maua ia sikiseni a le paia ma le mamalu o le atunuu. E tulaga faapena, faataitaiga na o nisi o polokalame o lo o faapena ona ave i ai lagolago a le Blue Heart Fatu Moana. Ia aemaise ai o le HRPP, pei o se tau fesoasoani atu lena lau. O le upu la lea na misi ia te au o le mafutaga. O le fiu tau sue upu o le mafutaga lea mo mea. Ai, ala aku aku la nisi foi tatou ma faalapotopotoga la le lagolagoina le ko faamatala e le tofa. Le New to Aotearoa, Sa le foi sa malamalama i lea Ia, vaega. O le polokalame lena e a foi nei. Ia o lea e taulamua ai ia le tamaitai pule. Tamaitai pule a Vaafusuaga ia ma le aufaigaluega. Ia tulaga o le fesoasoani lea e saili pepa faigaluega mo nai tagata o si o tatou atunuu. Ia malo le poto. Ia o le fili lava lena lea i taimi i tagata faigaluega, i tagata ia malosi. Fiu e sue se pepa faigaluega. Fili lena. Ia a ua na alu alu foi i le isi vaitaimi, aua o au foi na ou alu atu mai le see. Ia ae faatoa ou iloa le polokalame lea ua oo mai nei. Polokalame foi lea, e le se polokalame ua leva, o le polokalame foi tauave. Ia a i ai le vaitaimi na tau saili ai ia pepa faigaluega, e faatau atu pepa faigaluega tai $1,000. $1,000, afe ma ona tupu tau o le pepa faigaluega. Ia o lea la ua fesoasoani ia le vaega lea, New to Aotearoa. E saili lau pepa faigaluega. Pau lava le mea ia e lesitala. E lesitala, e i ai le link a le vaega e tuu atu i luga pe a e fesootai mai ai. Ia ona e lesitala lea, ia ma taumafai loa lea o le vaega lea e faafesootai oe. E i ai latou interview e fai e iloa ai ou agavaa, talafeagai ma se pepa faigaluega e o latou e sue. E le faigofie le galuega, e o latou e faafesootai kamupani o e i ai e maua ai pepa faigaluega. Ia ona send atu lea ia oe e tapena ai lau, tapena ai lou sao. Ae oo foi mai foi la i Niu Sila, e le tuulafoaia oe. E i ai foi lava isi laasaga e faatino i le vaega lea, e mulimulitai lava foi lele e mataitu lou oo mai Niu Sila, ina ia aua ne i e tusameme i se taimi. Ia aua o le oo mai Niu Sila e le faigofie. Aua ne i faapea tatou Niu Sila o le eleele kafe, suā susu ma le leai e kafe le afu. O le a le malulu o Niu Sila, o le afu lava pe a oo i le taimi e oo mai Niu Sila e, o le taua la lena o le vaega lea o le New to Aotearoa. O le isi o si o tafamalii la. Ia ona o le faigaluega. Ia o le taua lena o le polokalame lena a New to Aotearoa. Ia, fesoasoani nei o tatou tagata i Samoa. O lo o tau saili ni pepa faigaluega, ia faafesootai mai ia Vaafusuaga Hana. Ia ma le latou aufaigaluega. Ia, tele aga online taimi uma. E le momoe. E le momoe. Ioe. A le isi mea toe faamanatu atu, o lea e tapuni nei le avanoa o le vaega malo mai le 2004. Ia. Ia Aperila. 2024. Aperila. Ia, Aperila le masina. Ia, tausaga lenei tapuni ai tapuni. Taimi la lenei lea ua amata ona pressure mai toatele. Ia o lea e faasoasoa. Ae aua ne i e mafaufau faatoa e sau nei ae mo taeao. No, e tatou e i ai le mea foi lele first come first serve. E alu ai le faasologa, ae aua e te popole. E le tuulafoaina oe. Once e totogi ai lau lesitala, tuu i totonu o le system a le vaega lea. Fesootai atu loa ia oe, tapena lau interview, pasi lau, pasi atu lau pepa faigaluega, ia ave i totonu o le Ofisa o Niu Sila. Ia e i ai la le fili o le tama lea. E pei lava e le talia e New to Aotearoa le ituaiga mea foi lele e o i agent. E pei e tusa e fautuaina, o sao lava i le Ofisa o Niu Sila. O lea e fesootai mai le vaega lena o le Ofisa o Niu Sila ia Vaafusuaga ma le latou foi vaega. Manaomia le apalai sao lava mea i totonu o le Ofisa o Niu Sila. Aua le faaaoga ia agents ma vaega na. E tele ai le lavelave ma tele ai totogi pe Aua e ese ona totogi le totogi o le visa, toe totogi ma le pili a le agent, ia a lea foi totogi le lesitala, fai la si lavelave. Ae a alu sao lava i le Ofisa o Niu Sila, ia, o lea foi ua galulue vaavaalua ma le Ofisa o Niu Sila, ia, e fesootai, e kulikuli loa. A o le isi lena galuega a le vaega lea e fai, a le Afioga ia Vaafusuaga ma le latou team, ia o le tulituliloa ia tulaga o i ai lau talosaga pe a faapea ua ave i totonu. Tulituliloa le talosaga ina ia mafai ona tali atu ia e le i expire. Ia ma le isi la fili lea ua i ai, ua faalogo ua tau i ai, ua i ai foi le tagata ua amata ona oso i totonu e faaleaga le polokalame. Ia, e le i faia lenei mea mo se manuia o se isi. Fai lenei mea mo le manuia o nai o tatou tagata o lo o saili mai avanoa mai Samoa. Maua avanoa e omai ai sei, ia ae soesoegata pepa faigaluega. Ia, o lea la, ia ae e le mafai lava ona tuua le mea lena ia tatou, ia taumafai foi ia e faaleaga sia mea. Ia, se fesoasoani tele lea e tuu atu ia mo lou tauau. Ne i sili mai se isi ia tatou faapea pe fia le lesitala. Leai la mea la mai te fia sao ai lava vaafusuaga ma le vaega. O le isi mea toe faamanatu atu, ia, o le isi mea na toe faamanatu atu, ona ua alu atu i luga o le live ia le tulaga lena. O le isi mea lea, o lea ua galue foi le vaega, le isi vaega lea le family o mai e fai se latou faatalanoaga, e ono o le vaivai mai foi ma le tele o le pisi. A o lea ua amata galulue i le apply-ina o mea o pepa malaga foi lea le tafafao. Ia le gata i lea, lea o le a see atu foi i le apply-ina o pepa faigaluega. Tasi lena auaunaga a le vaega lea la, lea la sosoo atu i ai. Ia e ese mai ai la le quota lea. Quota ma vaega na. Ia, o matua faigata tele mea ia o mea o pemita malaga tafafao. Nai o tagata i Samoa. O lea foi la fesoasoani ai vaega sia. Ia ma le mea mulimuli lea na pepa faigaluega foi lea o aemaise tatou e lelei latou skills ma qualify. Tagata e lelei aoaoga ai, e maua mai faigaluega i. Ia tasi na ona ala ka koe o le tatou polokalame. O le tulaga lea i le susuga ia Mau. Aua lea ua matau atu tasi na o topic lea sa mafitanoa i le vaiaso lea leaga lea sa leai se polokalame. Susuga ia Mau. O lea ua vaai atu o lea ua molia i le tatou Samoa Airways. Ia, mafai na masalo o oe na e manatua foi oe e close tele lava i Samoa foi mo tele au source foi i tulaga foi i lau kamo. O le a se tulaga o i ai le mataupu lea Mau? Faafetai. O sau nei o tilotilo mai, ua faapea, o le mea ea o Mau lea o le a fai lau faatalanoaga i le poo o lou ao. E o le mea lea i ai, ua tele lau popo lea i ai, ia, vaeane le faafofoga a le atunuu. Ia, o le mea lena ua i ai si uso lena. Ua tala mai ua saosaoa tele. Ua saosaoa tele, ua, ua, o le mea foi lea e leaga ai le oso e fai ae le malamalama. Tele le tupe e maua ai Ioe, ua oso e fai ia, lea la, ua fai la po o ai e tumu ia. E ua lau fai mai lana tala, e le i ai sau tala faapena na fai. Ae a e silasila foi i le uso ia Mau, e ese le puaa i luga o ana faasalalauga i nai sui faipule. E i fai le taimi na ka vaai atu ai, ua lui mai si toeaina o Tuilaepa, lui mai si toeaina o Limoni, Lealailepule. Oo foi lava o si matua Fiame. Ioe, taimi lea ua leaga ai nei, sole, e ese le leaga o tala a le tama e fai mai i luga i, e fiafia ai lava le tagata o lana lena masani. E ta te vaai foi lava e toatele tagata e fiafia ai i polokalame na e soona fai mai, a o nai, aua na silasila totoa, o nai tama ma tina ia o le atunuu, e tele o latou sao, totonu o le atunuu. Lea la ua oo i le mea lea, ai, e le toe faatafa fou oo ma le vaega. Leaga e lea e molimau luga o le upega tafailagi i ana saunoaga. O leaga manino lana tala, fai mai, o le pusa maliu, aua, ia, Samoa Airways, te upu faapea o lea ua toe faaluaina atu tala lea, e leai leaga o le tala lea lea fai mai e ia, ia mau a mai. O le pusa maliu la e aumai mai le Samoa Airways, e leai se mea i totonu, ae masalomia o la e aumai ni fualaau faasaina. O le a le isi mea? Ioe. O le mea na pea vai. Ia ifo ia la le isi saunoaga na o ke molimau leaga lea na ou faalogologo mai. O lea e galulue vava mai mai o lea e e i le share a si koʻi fauoo i le talofa. E le saosaoa tele o le mea ua oo i ai le a o mau tea ma leoleo. Tea gaoi. Gaoi, 100% gaoi. Ke le faapea ke fai ako lea. A o le kalepe fale ma le gaoi le mea na tea. Taukala ia leaga ke leoleo. Pe ona fai o ke alu aku. O ke alu aku. Lau tasi le tausaga o mau. Ia susuga ia Mau Hunt. Na oso i totonu o le fale o le Ao o le Malo i Matuatua. Ua o aso nga, e pou leoleo i ngā, solo ngā tele ngā o moe e foi taimi ngā o leoleo. Ua e ka te ala, pi o ngā e test ai loka, loka o langa whaaleoleo a. Ka karaku ngā e laku le sisi ngā kōrua pō ma o le ka te ala, sau wha, le isi si e ko, ia le ka te vaai a koa le, lokoa, ia laku le uso ia ma. fale pele, fale o le Alomalo, ae alu i sau ma le laptop. Te iloa ko, na fiki ifo loa le mea foi lele le laptop, le fai mai gao ia i o i le ofisa foi lele. Filiki lou mafaufau pe sole, ko fiki mai. Ke ua faapea o au ua fai atu sa tatala alii so ae o le mea lena lea na tea si toeaina tama lea. A o le alu lea alu ai i luga o le Facebook. Ola se le mafaufau. Tusa o le, ko faauilavea, tusa o le fale ai o le Malo e loka. Ae mea na ala na sau tonu ma ka lepe le fale. Mea na e lenga i le leoleo i Pai malu lava le security. O le loka o le fale, o i ai ma le leoleo. O ia, o mau le leoleo. E le se sikulaki o le leoleo. Ia. O le o malu le leoleo. Ka malu ai le malo le sa i ai. A o le mea ua ia sa o le kava. Koe pua le vao kia ia. O oso le leoleo. Sole, ko tau kia mea ka ka mawhai sole. O le mea la lena, na tuu i ai foi ia ia options. Ia. Kea, ia pe fai mo ia. Ka fai mai Ia. ia kea. Kea, e fai unga. Fai le tribunal, kea. Ko le fai. Ia. Kau lei o le ngona tanga. Yes. E aua e, o ngia ka kai kau. Ia mai ua ngaoi leoleo. Pa o kala ko nga mai ua ngaoi leoleo. E ngaoi leoleo ko kasi ai kau mai a komsinga si o ia maka mai a ska si o ska mai leoleo mai. Ngaoi leoleo. Ia a ua fai la fai. Kea. Naka i. Naka i. Ua i koe o. Ioe. Ua e alu foi nei news a sa sepa news. Ia o ni mea. O le a pe foi le la whainga koe ma leoleo nei. E se kalepe foi la kalepe se fale se ai. A kalepe a le fale o le whaakumukumunga. O le ao le malo. Ia, o ke iloa le masani a le uso i lea mea. O le so o le fai foi lele o aga saunoaga i nei tagata maualuluga. Leaga le oo lava i le fale o le alumalu e le i popole. O tagata faapea e le faia mai se fesili foi a le tofa tagata faapea ma koe o foi tagata e koe faalogo i ai. Ma koe kau ma koe a foi a makamaka ia na ia tala. O lea ua tatou vaavaai i lona olaga sa i ai. Ia, o ia o le leoleo sa avatu e faakutuaga a le Ao o le Malo ma le Matagaluega e alu e nofo e leoleo tagata mai le omai faaleaga le fale o le Ao o le Malo. A lea ua toe alu lava ia ia faaleaga ma toe gaoi i totonu. Tagata la ia, a na faapea o au o mau, ou te le toe onoono ifo i luga o se Facebook. Ou te nofo ai lava i le mea lea ou te i ai, afai lava o lau taxi lea e ave, e le toe iloa. Ia lea ua ala ona maua uma nei mea, ona lona toe oso mai foi i luga. Ia ae a faapea e se tele o le tupe a mau la e mau e laga mai lea. La e totogi atu e se isi tagata se tupe ia mau e ave fai mai ai lea mea. E le popole mau na mea, ua le popole i lea mea o le tauvalea ma le. Ia ae ia, ua po a malo. Ia o ka se mea o leoleo. Ai e a umi. Le se mea. Kai lo i mo le mea o le, ia ua le olaga faaleoleo, e le i se taimi sa fai ai le leoleo ai. E o le leoleo ai ia mea lua i luga o le taavale. E te vaai ai e leai se lunch time a le leoleo. E sue e le leoleo lona taimi ai. Ia te iloa a faapea e le o le mafuaaga lea na pai ai se maumau. O le faitinoga mau gaso e. Ioe. A vai la le taimi ni. O a malo. Maua tupe e avatu i tagata. Tele tupe e avatu i tagata. Ia te iloa o le isi foi lea taufavalea. Ioe, le isi foi lea taufavalea lea lea i luga o le Facebook. Ia o le fai o faaupuga foi e pei lava e moi. E le moi. Ai la le mea lea ua tupu nei. 52 ia fou. Ua mou le koe aliali mai le musikama. Ioe, a ua matua fai mai le saunoaga fau. Fai tagi. E tele tagi ia a le Samoa Airways. O le tagi i pusa maliu. A le foi na fai lana saunoaga fai mai o ngā le pailake ma fealuai. Sorry. Ia, mai o ngā le pailake. Ia, a koe saunoa fai mai e le sea koe ingoa o fau oo i le Talofa. Talofa. A le pule i fau o Samoa. O le e fai se ogaoga o puaiga. Fai se ogaoga. O le kali mai ana o puaiga ia ari, o le hands behind na. O kali ana o puaiga ia. O le lima i tua. Ia. O le kae o le faku i koe te haumala. E kae foi nei la, o le mea ngai o ia. Ia, e kamali fai isi. Se masini ka kong kapu ali o kisi ka kong kapu. O so kalo. Ma ke wo le ka ma o fuisa fuisa ma ma la mo pa ya. Ya ko pa nga pa lo ko pa lo ku le ya ku ya sa ko sa. le isi e ua luga i Samoa. A lo kula fai ma faaluliga, ua maua. O loa pue le masau. O loa ave i luga o lana Facebook. Koe vai tele ai foi au e vai ko tele ia. E supportinga mau a, aua na fai le faasilasilaga a mau ae ke le i malaga i Samoa. Sa fai le faasilasilaga, o le a molia au a, uma ona lava tapena lana loia, uma ona tapena, manatua e taimi na ma te le i ma te le i feiloai foi. La la iloaga lana, manatua la, ua uma nei ona faalauiloa mea na alu ifo ai ma vui lea ma nioka, alu foi fai ai isi la, isi la, isi la ioega, mai la molia au, fai le stop order, se ua le iloga se mea e fai e le au toalua na, a, la la polokalame na fai loa manatua. La la ou iloaga na fai mea na lana ou Samoa fai atu ai, o au loa ke talofa ini, o mai talofa ini pe afai o i se mea o faafinagaloina i se isi, ia, au pale ia mau. Ia na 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 ko loa mau. Ko loa mau i o i le talofa ini sa au. Fai le ma faalelei. Fai e aga o maua. A o si ona punga la. O punga ka pue sa, ia, pue le mata. Alu loa ave i o le latou Facebook. O ifo loa ia ia aga aulagolago. Fai faamatalaga fai mai o au ua palaai le le foi moliaga ia na taʻo ko E faafuaese. Faafuaese ia mau ma tulaga. Ia ke le i ia fonga, ai pe koe oso lo aka fonga. Fonga la e sa a mau i ke loa ngala fai lelei ai mau lau fiafia mau i se mafaʻalelei. Aua aga mafaʻalelei, o lona uiga e oo ai i tulaga foi lea ua tagolima le sialisi i tulaga faapena. Le ono oo ai ma le ma laumoli mau i tulaga faapea. A ua ou faafetai foi la ua uma ona faalelei le malua laumoliga ia. Ia au la, i lou mafaufau le, manatua oe o la e fai lava lana ia aiatatau a, lana aiatatau pei lava o tatou ma so o se isi lava e faaaliga, e le freedom of expression ma freedom of speech. Pau la si ona poa, lea la ua mōtaitai ai i i, ona o le le faaeteete, a, le faaeteete. Afai e fai se tuuaiga foi ia, e tatau ona fai tuuaiga ua mautinoa ua uma ona ua i ai se faavae po ua i ai se evidence. E pau pe o se foi ia. Lea la ua saisaitia i nei puapuaga i puapuaga ia. O la ua molia e le e le Samoa. A ma ua i mamao, e le o koe leaga ma mapagi ua leva ona faalelei mapagi mamao. Ua ma best friend ta. Oi! E ono si ono ponga, ma ke le fesoasoani fonga. E la e fai mea ia le HRPP, ae le ke fai atu. E iuga lana uma ona faapea e mai tua lau muli ae faasagasag mai mau sisi o taua. Pea ko oi le la faasagasag mai. E fai la tala le se ka tala i faasaga i. Ah, anga le fai mai le au mai mo Joseph Parker. O Joseph Parker le fai sao sao ni mo. Ia e leai e le faapea foi lele ua fai se kala i le uso ona o le a. O le naunautaiga ia manino le atunuu. E manino le atunuu, ia malamalama le atunuu i vaega uma ia. Te i fou faapea se isi a mea ua fai atu ni kala ona o se mea ua faatupu pea. Aua o le mea sao lava ia, o le uso ia Mau, o ia lea na aumaia mua, o le tagata pau lava le tagata na aumaia i luga le issue lea. Le issue lea i Samoa Airways. E leai ia ma se isi, lea lava fai mai ai lava lana tala. I te ua tou faapea ua ou fia niuali lou tago avatu muamua atu i luga lea mea. Ia, o ia, pau lava lea tagata na aumai ai, tusa o le, o le, o le, it's a fresh issue lea na aumai i luga i le Malo. E le se, e le se mea foi, ioe, e fai si ogaoga, aumai, tusa e aumai ai i luga e le i faapea na aumai i luga e le i talanoa ai nisi. A o le mea la lea e i ai, o sa tatau la ona toe, sa tatau ona i ai nisi e pei o le Samoa Observer, aemaise lava le newspaper lea. Sa tatau ona toe aumai e le Observer e pe mea foi lele pe toe e faalua mai ai le news a mau. A pea mai, ia, lea sa sao, lea sa i ai le masalosaloga. O tagata tusitala atamamai la na e, a, uiga o lau tala foi lele, a, aua o le vaega ia i Observer, a, ma isi tusitala, o tagata na la e maua faailoga. O la e gaooga lelei, a, mafai ona latou fetagofi iloilo lelei le source, a, ona aumai aloaia ai lea aua le, a, po o fea la le itu e agai ai le latou va o le isi na mea e tatou mataala i sources ia aumai i luga i vaega na, a, E aumai foi ia, e i ai lava le ituaiga mea foi lele a tatou faitau ai, e ono bias laitiiti. E i ai lava sources e aumai e bias, ae a o la e faaaoga ai le tomai faatusitala na aoao, na aoga. Ia, o le mea la lea o le aumai e le tagata e le i oo i se aoga faatusitala. O le mea la lea e te popole ai, Taxi, taxi ke e aua. O le uiga o lau tala Fagalii ma Limatau, e leai ma se mea na tupu. Faafuaga leai ma se news a Autagavai ia po o le Samoa Observer ia po o isi lava Global. Leai ma se mea na tupu o le mea lea. Au ke iloa, ia mau, e tagata faavalea, tagata fai ana setting, pea, ai se tagata pea, mau, o le, le, pepelo, lea la, mea la lea ngai mea loso vale. Mea lea tele mea loso vale. E leaga lea foi na manino lava i le saunoaga a Fauoo. Manino le saunoaga a Fauoo, yes. Sa i ai le pusa maliu na aumai. Ia. Sa i ai a o le pusa maliu faagaoka e le aiga Samoa i Tutuila e aumai. Pusa le mea sao ai na aumai le pusa maliu. Aumai a o le empty pusa maliu e le i aumai e faaaoga e se aiga Samoa. E leai ma se mea tau fualaau faasaina sa i ai. E se mea. Ia, o le tala lea fai mai. Ou te iloa le mea lea e tau talanoa mai ai ia le uso ia Mau. Aua la e fai mai, ou te le i faia se tala faapena. E le i fai mai lana tala faapea, sa mautinoa na i ai ni mea. Ae leaga la ua saunoa, e masalo. O lona uiga, e i ai le possibility e, e mafai ona faapea mai ai. A faapea sa i ai se mea i totonu, sao mau. O oe la le loia, ua le foi na lavea foi lau va i leoleo suesue. O le a sau eseesega la lea o le masalomia ma le mautinoa? E fai ni moliaga i lana tala lea masalomia. O le evidence na i luma o le faamasinoga. E le mafai. O la ua talanoa atu. Aemaise ai, o lana talanoaga lea na aumai, ua fiu e lava le tauvalea ai le igoa o Samoa. Tusa o lea ua na aumaia, aumai i luga, tusa pe le i fai mai a mea na mautinoa na i ai, leaga e le i ai lava se isi na fai se tala. Sa i ai se mea faapea. A o lea ua aumai, o ona masalosaloga. A leaga lea ua aumai, o lana original source. Tusa o ia, o lana tala lea lea na fai mai. E alu ia e tali i lona muliaga. So, o le evidence. A o le mea sili la, tauvalea le igoa tautua a le Samoa Airways. Ma le isi la le moliaga na ia a Tielu lava ia. I le i fai mai e le share i o le se i le talo. Ia, kasi foi la ngā mea matua tua pagakia ia. O te tautala ma le faaaloalo i le afioga ia Fauoo. Fauoo, o lou tapaau. O le tapaau e tausi e Limutau ma le Faletolu. Leaga o Fauoo ia o tagata e maualuga ia le vaai a matou foi nuu. Sauano Fagaloa. Faatalofa atu ai pe maualuga aua le afio o Aiga Sa Fenunuivao ma le Aloalii. Ia, lau fetalaiga Limutau o le ia tonu fausia ia atu o le Fauono ma le mamalu o le Faletolu. E vaai ma le alofa i nei tuuaiga na fai e lenei tamaitiiti e le iloa pe na iu ni aoga. Tailo i ai po o fea mea na au i ai lana aoga. A o le toeaina lea o Fatu, o le isi lea scholarship a le atunuu. Toeaina lea o Fauoo o se tagata atamai tele, se tagata ua leva ona faatuatuaina e le faigamalo. O se tagata lelei tele i mea tau seleni. I totonu foi la o si o matou nuu, saofaiga, e ese le maualuga o le matou vai, aemaise au. Leaga o lou tapaau. Ioe. Mea foi na e leaga pei ou te kiga. Leaga o lou tapaau tausi i totonu o le matou nuu. E po o a la ma ia ia pe fea e tupu mai ai. Tau mau talanoa i le mea lea. E tau ma faaali lou kiga i ai i le tamaitiiti lea. Mea tonu lava lea tau o le le mafaufau. Ia o le oso i le mea, ia lea la ua fai mai nei la alu e faafesagai ma Fauoo i le mafaufau. Ia ia o le mea tonu lea o le faafesagai o le vale saupau ma le tagata e lelei le mafaufau i le mafaufau. E le mafai. E le mafai. Ia, faamalulu atu ai i lau Afioga Fauoo. Ia, ua taua lou suafa, ia ona o le manumanuga e tulaga i lenei mea. Ae malo faafetai i lau Afioga le onosai. E le na ma le laina le tautua matavela o lo o faatino e le atunuu. Ia, ae o nei mea e fai e lenei tamaitiiti, aua ou te faaigoa au ia o le tamaitiiti. Tailo i ai pe e au ke ofo foi ia latou o lo o fiafia ai. Ke ofo foi ia i latou o lo o fiafia ai i nei faasalalauga e fai e nei tamaitiiti. A o le saunoaga lau tofa le Lumitau, ia o tulaga na i ai le koe ta faapea, o au ia le mea, o so'u taimi ke makamaka ai se ni se video po ni live a le Sugamau. Ia e e sui le le e pe le mo so'u taimi. Ona o ke loa mea uma la e fai mai e pelo uma. Ma mea foi le le faupau ma le kala pelo ma mea faapena. A le faafetai o lea ua molia ai. Se i sogo le soma, se mo se le soma. O a mea ia i ai se faaiuga faamasinoga foi lele leaga ia ave i se faasalaga faapuipui. Faapuipui ina ia aoaoina ai. O taimi nei faatalofa atu ia latou i le mafuta mai Asia Valua, ia pena foi ia Tony King, ia o Flynn Lifa, ia pena foi ma Lokeni Lokeni, Paulo Ioane. Ia, a masalo, e se mea toe fitanoa ai lo tofa le tau le tau le i leoleo, a tatou see loa i le tulaga lea e i ai le tatou polokiki i lenei vaiaso. Leai, e leai se isi mea tele. Pau lava lena o le tulituliloa. Se i tulituliloa tulaga i aua o pei o cases lapopoa ia lea na tauvalea ai ma soona fai mai ai le igoa pele o le Matagaluega i luga o social media. Cases ia le afioga ia Laauli ia ma le case lea afioga ia Lavea po o Lio. Ia, e le, ou te le fefe lava e talanoa i vaega ia, ia pe a tilotilo i tulaga foi lea. E le faapea ua taumafai e talanoa e puni se olo o le Matagaluega. Leai, o le mea sao lava ia, ua tauvalea le Matagaluega ona o tuuaiga sese. O lea lava foi lava tailo i ai e faamalulu atu. Lea foi lava e talanoa mai lava i totonu o le Palemene, e sese le mea lea e fai e leoleo. A, a lea fai mai ia, talu ai le pola e motu i tua ma tuuaiga sese. A, tusa o lea e tulituli a fai mai, e sese. Ae pei lava ona ou fai atu, ua loto tetele le Matagaluega e fai moliaga o le Afioga i le Alii lava le mau. Ua leai se isi avanoa e mafai ona sau ai se kefegi. Ua uma uma ona saili. A, ia aua e, o le, o le, o le isi lea mea o tailo i ai, okay, loa la ua maua e leoleo le isi molimau lea. A, o i le, le, le faletalimalo lea na faanofo ai ia, a, ia, ia tama lea o Sam. A, o te iloa la ua i o uma i le Matagaluega ia, ia mau, a, la e totogi nei. A, la e faaauau le totogiga e tai $1,000 le masina. So, A, so e le mafai la ona ou talanoa mamao atu i tua i le vaega lena, ia o le le isi lena mea, a, mautinoa, o la e, la e, e totogi faa-togitogi, 11,000 le pili a le Matagaluega, a le, a le faletalimalo, a, lea na faalafi ai tamaitiiti lea. A, la la e togitogi i le taimi nei, $1,000 le masina. E i ai la le tagata e alu i i e piki mai ai. Togitogi e le vaega lea Ia, Laauli. Ia, togitogi i taimi nei. A, ou te iloa la ua i lima o leoleo le molimau lena. A, ia, ae, ina ia silafia e le atunuu, leaga o le mea sao lava ia, lea e fai mai, e sese. A, e sese. A o le fesili, o le a le mea galuega? Fesili ona ave i ai i o Samoa ia le A faapea, ioe, tulou lau, a faapea o la e e mafaufau o le mea sao lea, ave i leoleo. A, o leoleo, e tutu mo latou. A, e le uiga o lau tala foi lele ona o lea, ae tutu mo le Malo, e malu ai le Malo. A, ae a faapea o lea ua le avea i totonu i i i Matagaluega o Leoleo o le o le faalupega e fai mai e malu ai le Malo, tele le faafoefoega o le Matagaluega o Leoleo. Mafua mai, ia, tailo ai, ia la e i ai le i ai ni gaioiga sese la e taumafai e fai ai. A, ia, ae o le mea sao lava ia, tatau ona ave i totonu i i. Tau e, o mea la na ou fia talanoa ai au ia i le itu faaleoleo. A, ia ua leva ona ota moli, ona ota vaai mai ma le alofa. E oo lava nei taimi, ia la e fue lava. A, ae sasa lava, ia ou te alofa i le Afioga i le Komesina ma le Matagaluega. Ia ae, ou te faalototele au ia. A, faalototele atu i lau Afioga i le Komesina ma le Pulega, aemaise o le Matagaluega. Ou te popole. Me tala tusi a tapuni e gata le isi faitotoa. Tala i le Atua le isi faitotoa. A, ae pau le mea e fai, aua tou te loto vaivai. Fai le mea sao. Fai le mea tou te silafia e tusa ai ma le Tulafono. O le tagata e fai le mea sao, e inusia. A, tagata e fai le mea sao e inusia. Ae leai foi se isi e faasagatau i ai. A, ae faapea ia, ae faafetai i le Matagaluega mo la latou tautua fai pea. O le isi lena mea, i ngā le tele o kala i le Matagaluega. Ia, mea foi lea na talanoa ai foi, tele ai kala i le sola i o le pagota. Ua iga foi ia le Matagaluega, ia tina na tele na tala o le Matagaluega. A la e vaai mai ia, e le o i ai ia se tulaga foi lele o faavaivai ai lea o le latou galuega. Aso uma, aso uma, aso uma. Masani. Ae vei ko i leoleo, ia vaku ia, e la po'a i o manava. E le ke whala po'a. Ana whala po'a manava o koe i le folo ai koe. Whakekele manava o koe inga e folo ai koe inga. So e folo la tua inga. Whakingo le galuega o le alofa ia Samoa. O le mea ke alofa i, mea foi lea ua foi, mea ke alofa i ngai leoleo. O le soga fai e i luga o Facebook, me se a le vaega lea isi vaega e faia. Lea la ua fai ma mea ua afaina ai ngai leoleo la i Samoa. I le o pei foi lele ua faaleaga e le vaega ia le fai latou polokalame, mafaufau o tagata ia i fafo. O aku e faapea, mai o leoleo ua leaga, ma leoleo ua au uma i o ia Komesina, ua au le HRPP. Koe lea fai mai e leaga uma leoleo ma fai ai ni mea foi le pu'e aka fai mai. Ala fai ana le ngai leoleo. E faasa ko mai i sa pe ngai talanoa ai. O faafefe la ko mea le la makia ai le ola o tagata ia i. Ale pe ua o tulaga lea ke pe fai ona faamatala atu ia o lou faamalie ko ina le sa i o le fai lana tala. Ko ina le makamaka ai le polokalame lea. La pe taua atu le polokalame lea fuki lua silafia ma silafia foi le atunuu. Ua le tele na faaleaga mai i Matagaluega lea. O le polokalame la lea ua matua faaleaga ai ko ina lea. Lea la ua fai ai le tala ko ina sau fai mai ke a o Samoa o tafana mai le. Ia vai vai. Kau kia ia foi e te lo e mea Samoa. Ua le fefe le isi fuaga le isi. Au kala o ke kalagoa foi ia ma le alofa i ngai leoleo. Ua matua le sefe a le faatinoga o le galuega nai leoleo. Ua matua le sefe a la e e usu a leoleo taeao. Taeao. E o leoleo ia pi ia i lou foi taimi au i ai i totonu o le Matagaluega, ou te faigloa e au ia le leoleo, it's an unexpected job. Le uiga o lau galuega le ta te le iloa le mea e tupu i le aso. A ka e tatau ona faamavae le iloa kāiga. Ui, faamavae lo kāiga o ka alu ai lea. Ia aua e mafai ona a ka alu atu lo ka i leoleo. A faapea e te alu atu e le leaga o ka mafaufau paki manava le 4 po o le 5 le afiafi. Ae te ua toe i ai se isi mea e tupu ai, e toe faaauau lava seia oo i le isi aso. E leai ma se faapea mai o leoleo, se i faamolemole ia ua laiti matou totogi. Se i faamolemole ia, no. Fai lava le tautua na tauto ai. Leaga vaai, pau lava lea o le galuega e tauto Tusi Paia. Ioe, ae vaai le i galuega e tauto Tusi Paia. O le faamasino, o le loia, e ua le loia, ia ma le leoleo. Ia ma latou ia i luga o le faipule, ia a o galuega ia, pau lava lea o le galuega e ola lelei lou aao i luga o Tusi Paia. Fai lau tautoga. Ae vaai le i ai e le o le tautoga lena, a o upu mulimuli lava la o le tautoga fai mai, ia fesoasoani mai le Atua ia te au. Ko e tautoa mau ia lea sa tautoa ia. Ke iloa mau na faava le lima. Ke iloa na va le lima ma le Tusi Paia. Ia ke iloa na pipii foi le lima o se tama i le taimi na tauto ai. Ia e leaga e sole o faafofoga e le faapea nei e leai sau laptop i le fale, a o lea ou te vaai atu o la e taatia mai le laptop. Ia e o le le mau toovae. Ia e o pau na o se mea na ou fia talanoa ai, ae e le mafai ona tuua le mea lea. Iloa o nisi lava tatou polokalame. Faaauau ae ta te o lava e follow up le vaega lea. Leaga e a foi nei, ua tele ia tuuaiga leaga na fai i le Matagaluega a Leoleo, ia ma le mea la lea ua tupu nei. Ua o atu ai loa tagata i fafo nei. O atu loa ma le ituaiga mentality lea fai mai, o leoleo Samoa e le gata na vale, corrupt. Ia ma e au ia Limoni ma ma Tuilaepa. Ua o le kalaga e ese na leaga. E a e leai. Ae vaai nei ai o la e fai lava le galuega a leoleo. O ai lava e solia le Tulafono. O ai lava, e le faapea o au le Matagaluega ia ai ma ai ma ai. Ai foi le isi taimi, Ae le i ta te le i see ese i le mea lea. Ma e i ai foi le isi mea na alu foi o le iloa po o le a le mea ua alu ai le po o le a le mea e au ai le AG i i leoleo. Ae sa toga alu e tu mo Laauli leaga o Laauli la e o le faipule. Minisita. Faavalevalea tulou. E faavalevalea tele na mafaufau. A o se tala foi na avatu i nei. Avatu nei i fafo. E pe ke e pe ke faipule pe ke a mea nga lea na fautuaina e Fiame. Laauli. Leaga la e ua iloa e Fiame. Ia, he's no longer o se tagata o lea e agavaa i le faatinoga o galuega i totonu o le Malo. Leaga la ua i ai le tuuaiga e faasaga iā ia. A faapea la e alu i luma o le faamasinoga, e le faamoemoe e alu lava ma ave o ia o le Malo i luma o le faamasinoga. O leoleo, o le Malo lena. O leoleo o latou na lea e faia le galuega tusa ai finagalo o le Malo. Taulaga faamavae. O taulaga faamavae. Ae alu e sue lana loia. Ia pe sau foi nei e sue sana keisi. O le saili lana keisi. O le faavae. Ka faia faaauau pea. Ioe. Ae tusa o le mea na, e leai se mea. O le AG lava ia e mulimuli le Tulafono e tatau ona o e, aua a valaau loa moliaga i luma o le faamasinoga, o le va o leoleo ma ai. O le va o leoleo ma ai. So, a oo foi la i luma o le faamasinoga, valaau, ia mataupu i le va o leoleo ma le afioga. Minisita e le fetau. E le fetaui faapena, e le faapea mai, o le mataupu i le va o leoleo ma le afioga i le Minisita o Faatoaga. No. Koe against le Malo i le isi mataupu a le Malo. Ioe. Faapea mai, mataupu i le va o leoleo, ia ma Laauli. E leai se tala faapena a mea o se faipule. Sao lava lona suafa. E le mafai ona alu ma ave mamalu uma o mea ia i luma o le faamasinoga o le mea e inosia. Aua o tagata e molia, e inosia le Tulafono. E moi lava lau tala. O le vaaiga i ai, o le tagata ua, e ala ona molia le tagata, ua ia soli le Tulafono. Mea foi na e ala ona fai lava lau tala lea Fuiava ma Tanuvasa. Ua loto tetele leoleo e fai le moliaga o Laauli, o lava le mau. E le popole aua o lea ua tele foi isi fofolaga nei fai le su. Ia o mea ia na mea e mulimuli, e le faapea foi o le a su, mautinoa lea ua maua, malo le su. Ia ae mea mulimuli na. Mulimuli le mea lena. Ia ae fua le su, e sau pe a. Aua a faapea ni faamaonia, E toe apili. Alo e toe apili. Ia apili foi la. Ia apili la, e o atu la ia mei i luga. Aua e pei lava o le faamasinoga faaitumalo la e valaau ai lana kesi. A faapea la e apili, e apili i luga o le faamasinoga maualuga. A faapea la e uma le faamasinoga lea e leai lava, e le faamalieina lava lona finagalo, toe apili foi lea, apili la i luga o le Supreme Court. I luga o le Court of Appeal. E i ai la le Court of Appeal, o le mea lena e maualuga. Ia. Mali, mi ta fesili ale i o se isi mataupu. E toe tasi se mataupu. Le la foi fa. Fesili ia i mea ia e tupu mai nei le mea lea po le a tonu le uiga o mea ia e fai e le au faasalalau ia. E latou te omai ma talai ma faaleaga leoleo. E taumafai e tau mai faapea o Tuilaepa ma Lealailepule la e au ai ia leoleo. Ma o le a le uiga o e ala ai ona faatino e le au faasalalau le tulaga? E a foi le, ia, o, ia au ou te le talitonu i nei tagata po o le a le mea lea na, aua o le mea lena lea e tupu nei, ia i tuuaiga ia, aua e tuuai lava ia Matagaluega o Leoleo, ia ma toso atu ai lava ma si toeaina o Tuilaepa. Ia aua o le mea lena e tupu, tuuai lava fai mai ia o mea na fafau e Tuilaepa, o mea na tagisa foi si nei toeaina e tuuai lava i mea leaga uma. Ia, ae ona ou te iloa o le vaai la e fai mai ai le toatele, leaga ua fai tele si leva ona saofai le toeaina i le nofoa o le Palemia. E tele si leva ona saofai. Sa faalogo, sa ke vaai ai i le taimi na saofai ai Tuilaepa i le taitai le Malo. Leai se mea e goli. Leai foi se mea na faaletonu. E ke vaai foi i ai e ese le, e i ai lava le taimi na Minisita ai ia Tuilaepa i le Matagaluega. e le isi ngā taimi matautia ai taimi o le Matagaluega. O le isi aso ua valaau atu e toeaiina le matou fono. Ua ma le Matagaluega, a matou fiafia faapea po o le a se mea ua fia talanoa ai foi nai matou. O le uiga o lau tala, o le mea o le tagata e fai mea sao. Matou fiafia fono nei ma le tatou Minisita le afioga i le a latou toeaiina. A se a toeaiina i le mea lea o le so o le fai o le totogi e maua e le leoleo. O le uiga o lau tala foi lele, mai le tala toeaina. Ua toatele ia o lau vaai, ua i ai leoleo. O le mea lea lea na fatuaiga tatou e tola. O le fai o le oso o le fai loan, e le lelei na paketi o le totogi. E taape le matou fono o le taso. A le fiafia, o sa ka faapea e se faamanuiaga tele. Ae la toeaiina, talanoa atu toeaiina. Ia iloa e le leoleo paketi. Ia iloa e le leoleo fai paketi. Fai mai tala a le toeaina. E i ai le leoleo e maualuga, e maualuga lona tulaga. E na le $20 le pei. Mea le pei e le o se isi la e mafua ai. Mafua ia oe i lau faasoa. Tele au loans, ia ma mea na. E ka pei foi le fono le gaso. E leai se faamama-avega foi lele na aumai. Le uiga o lau tala, taimi na, e le faapea na matou na tulai mai tule, sii leoleo. Ia ma e le faapea foi na sapai leoleo. E le faapea foi o a ni mea na manao ai leoleo, a fai tule. Ia na fai nai loa e tule o le leoleo e tautua mo le Malo. Na i ai siitaga na fai i vaitaimi na. Na i ai siitaga na fai. Ia e le se siitaga tele na fua e le tupe la e maua i si o tatou atunuu. Matou malamalama foi ia. Faafetai ua maua nai na siitaga. Ia e fua e le seleni la e maua. Tau faasoasoa i totonu o si o tatou atunuu. Ia, a o lena mea, sao lelei. O le fai mai o Komesina, ia alu atu ai ma le igoa o si toeaina o Tuilaepa, alu atu ai ma le igoa o Limoni, ia ma avatu uma ai ma le HRPP. Ia pe te iloa e ala na faigofie le tuua. Ia, na fai mea sao. Fai mea e tusa ai ma le Tulafono. Aua a na faapea foi lava e moi lau tala. Faapea foi lava e i ai se solitulafono a Limoni e suesue, aua na suesue. A lea fai suesuega a leoleo i le mea lea. Ae suesue e fai lava si mamao. Le uiga o le tala foi lele, e le o fetaui le evidence lea e avatu. Ma le fact. Ma le mea la e tupu. So e le e anofu la pe a na faapea e fai le moliaga. Ae a na faapea foi lava e alu atu lava e pa tonu, hands behind foi tatou pooga. Ia e leaga e le mafai leaga o la e manino le suesuega. E leai se mea o tupu. Ia ae le o lea ou te talanoa atu, e le o mapu le suesuega a leoleo. La e faaauau lava. E le isi na mea i le tala lea fai mai e avatu ia leoleo i inei i Niu Sila e fesoasoani i leoleo Samoa. A o tou silasila nei i le mea lea i ai, e fai si tele atu o unsolved cases a Niu Sila ma Australia. Fai si tele o unsolved cases lea i ai nei nai lo Samoa pe na le tasi pe lua. Ae na ala foi ia, o lau tala lea, na ala foi ia na pei e feufeu le mataupu lea tamaitiiti lea, ofi le polokiki. Mea sao lava. A na tupu lava le galuega a leoleo e fai ia le latou galuega as a normal case e pei lava o cases a isi tagata, ua leva ona maua le iuga. A o le mea sao lava lena, ua oso le polokiki i totonu, manao loa le polokiki e drive le ia lea la ua drive atu, ia ae toe u mai ai ina ua oso le polokiki i totonu. Na faapea e alu lava le polokiki ia i lana itu, fai le suesuega a leoleo e treat as a normal case e pei lava o cases a isi tagata. Ua leva ona maua. Aua e le ala ona fai atu lau tala. O cases uma a leoleo la e suesue, e leai se case na i ai se leoleo. Uiga o lau tala e leai ma se mea na iloa. E faamoemoe mo ia leoleo mo le mau e avatu. Ia o le a la le ituaiga talitonuina o le molimau pe a faapea E ese le tala la e fai mai i luga o le live, ese le mea la na faamatala i leoleo. A, ese le mea na Iesu e atu le alipai o o tagata le masalomia e fai si mamao. A, ia pau ai mai goa o isi mau tagata. E leai se mea la a Mo le tau lea lafi. Ioe, o e alu lafi. Ia laga ua ofi le polokiki i totonu, ofi ai ma le tupe. Toe faalafi foi e Ioe, toe faalafi. E a faapea e ave i leoleo i le taimi na faatoa alu atu ai lava le evidence lea. A, o lau tala sao lava, tele o metotia a leoleo e sufi e tagata le tau mea. Na ou iloa foi, ou te iloa e au ia ua 7 tausaga o ou fai suesuega. A, tele o metotia e sufi e tagata le aumai le tala sao. Ma e ta te iloa lelei lava le talanoa mai le tagata la e pepelo. O le meaalofa lena a le Atua e tuu i le leoleo. E taimi ae le i amata tiute faaleoleo i so o se aso. Fai tatalo. Tatalo i le Alii e auina mai lona Agaga Paia e fesoasoani i le vaivai o le Matagaluega. Ae le i talanoa atu, ua ou iloa ia oe. O le mea foi lena e ala ai ona ou iloa lelei ia talanoa o si vaega lea. Lea e i ai lava le meaalofa faaleoleo ma talanoa mai ai, ua ka iloa. O le tala lea e te fai mai, a faapasene le sao e 0.2. No, ka o mau e le tatalo, le taimi na alu e fai lana, na alu e po. Ia na tatalo, aua e tatalo faatasi lava leoleo. Oi, ou te iloa pe na galuega le tatalo la e fai telefoni. Talofa atu ia Patolo, ia le Aposetolo le faafoto mai, a Kelemete Patolo, mai manuia polokalame, pena foi ia HRPP. Ua le mafuta mai le HRPP e Samoa. Tupae lelei ma le faga, le mafuta mai lava ia faalua, whanae tiatia, Kelemete, fai mai tau le lologa le leo o Mali. Ia, ma le tamaitai o Tui Faasina, Tauvao, o Aganoa le mafuta. Ia, masalo ua, o le a le umi o le tou live lea ua i ai. O le tatou olo tatou mea mulimuli lava lea. Ia aua lea ua uma, o lea ua malamalama uma le tatou atunuu, faafetai atu lava le matau i le manaia foi o le faasoa, e ese foi le topic latou ia lenei aso, mea lava tau leoleo, ia ma na foi malamalama mai nisi. A o le tulaga la ua i ai le tatou faigamalo, ia, a tatou le o ia aua o lea ua le pasia le lafo, ia la foi ua pasia le isi lafo, tatou le ola i mea na. A tatou olo la i le tala lea a le susuga ia Laauli, mai le fai lafo lafo le vaiaso lea. E ala la ka manaomia ai le lagolago a le HRPP, o le se lua finagalo, amata mai isi si o lua po o le a se, o le a se lua ma finagalo i ai. Ia, e tatau ona lagolago e le HRPP le lafo o le FAST, pe leai. Ia, faafetai mo le fesili. E pei e tau faaeteete lava le talanoa i le mea lea. Ia ona e a foi lili, o lea ua tatou talanoa i mea faapolokiki. Ia, lea ua tatou talanoa i, ia, a o i tonu lava lea lea na mafua ona faaletonu le tatou atunuu ua ofi, ua fia polokiki uma tagata. Ia, ae pei la e taua ai le tatou talanoa i mea ia. Ona o mea lea e aliali. E le o mafai ona taugofie i lalo. Mea lea e aliali ia, ia ma e faigofie ona view e le atunuu. Latou aumai ai a latou saunoaga. Ia au ia ou te faaupua le mea lea, o le faapili le lago ae folopatato le kamela. Ou te faaupua faapena le mea lea. Leaga ou te le iloa po o le a le eseesega o lafo ia e lua. Ioe. Lea na faatu e Taitai o le Itu Agai ia le lafo. Ia ae saunoa mai ai ia Laauli. E le lagolagoina, e le lagolagoina e latou uma lava. Lea na i ai foi lava ma le isi sui o le HRPP lea na E le i palota. E le i palota. Ia na. Ae a foi nei, ou te le iloa po o le a le mafaufau o Laauli ma le FAST i le mea lea. Tasi le mea, leaga o le faigamalo lea e i ai nei, tulou. Se ou te le fefe fai atu, o lea e drive le mafaufau o tagata. Tusa o le mea lena lea e tupu. O le, ke iloa po o tele nisi ua fautuaina, a mea na lea na tou le lagolagoina le lafo lea, a mea na lea, lea ua ala ai ona toe sui le mafaufau. Ia o lea na fai mai tala saunoaga a Tuilaepa, e latou te le toe talitonuina se mea e fai mai ai le aualii ia. A, o le saunoaga lena a Tuilaepa lea ou te manatua. Te le toe talitonuina, e matou te le toe talitonuina. Ou te le iloa po o le a le eseesega o le lafo lea ma le lafo lea na faatu muamua. Ia ai ona o tagata lea na faatu. Ia aua o lafo ia e lua, pasia, e ui lava i le mea na semanu e ui ai le lafo na faatu muamua. Aua a pasia le lafo, le mea lea na faatu e le HRPP, ita o le o le o le ui e toe fai faiga palota. Ia po o le alu loa i le i le Ao Malo e piki mai ia. Ou te iloa lava o mea foi lava ia e lua e oo i ai le lafo lea pe a faapea e faatu e le FAST. Ia ae o le isi lena mea e ta te pei lava ona ou fai atu, tulou ia le Afioga ia Laauli, he's a man of words. Ia ou te iloa foi o nisi taimi e le mafaufau ai ia Laauli i ana tala e fai i luga o social media, ma ana saunoaga e fai i totonu o le fono. A lea na fai lana saunoaga i le social media, e le i malepe le FAST, e le i malepe se Palemene. A lea na matuai leo tele lana saunoaga i totonu o le fono. Tou silasila silasila mai. Ua tatou malepelepe. So o la la e a foi nei, it's back and forth. E alu i luma toe sau i tua. So o lea e fai mai i e leai, a o lea e fai mai i ua i ai. Ia o ngā foi taunga tatou iloa ai le ia lea koe ngā tagata. Ia ia foi koe ngā mea faapea. O le le tausi i le mea e tasi lae. Ia ka ilo i ai. Ia po o ange o latou mafaufau. O le ua ala ai ona fai mai, ia latou tatou o le talitonu. Ia ou te ofo foi pe a faapea e mafai ona toe faaluaina, toe fai se ngā lafo. O lea na le lagolago i le lafo lea na fai muamua. Ia tatou alu ai ia faapena i le mea lea ua i ai Samoa. O le mea lea e tupu, e pei e mea tonu lea e tau o le o le o le o le vesi o tama ia i luga. Pologa ai le atunuu. Tau lelei ona malolo. Tatou ia tatou te le o toe nofo i Samoa. Tatou te le o toe nofo i Samoa mo ia lea ua tatou nofo i eleele pule papalagi. Ma fale totogi papalagi. Leaga o le olaga lena o Niu Sila. Ia tatou te le o toe nofo i Samoa. Ae tatou te alolofa i nei tatou Samoa pe so o pe paoa. Ia vili mai mai. Ia o lea e pe le matua paoa talu mai agafea. Ia o lea e pe le paoa. Ia o lea ua taugata o le tagalesa ia tailo i ai pe ua 60 ma ona tupu ea le tagalesa. Ia o pusa mamoe ia la aiga tai 400 ma ua fai si maualuga. Pusa o lea e vevesi le vaega ia. A le safa le atunuu. Ia, e mea foi na e le na ou avatu ai lava se tuualalo. Aua le seetia gofie i le seleni avatu i le amataga. E vaai i le lumanai, vaai i le faaauauina o ngā mea uma, ia pe moni. Aua o le mea lena lea ua tupu i lenei vaitau. Ia ua kalepe lava le amiotonu, kalepe mea uma, o le malosi o le seleni ia ma le polokiki. Ia a o le lafo faatu lena, ia. Ia au ia i lau tilotilo ailoga e, ia, ailoga e lagolagoina e le vaega a le HRPP le lafo. Leaga lea na latou faatua le lafo, a. Ae fai mai isi vaega o le pomu o si toeaina ua pasi ea pe a. Ae le iloa, e leai o leaga manino lava mafuaaga lea faatu le lafo. A outou silasila nei i le lafo lea na faatu e Tuilaepa, na mamafa lana talanoa i le safo o le atunuu. Na mamafa lana talanoa i le safo o le atunuu. E moni lava na pe le mic e le i lagona i isi mea. Na pe le mic e le i lagona atu saunoaga a si toeaina ia la na manino lava i luga o telefoni. Mamafa lana saunoaga. Ia o lea e faapenei le faigamalo. Ia la e oi le atunuu, leaga services, leaga le falemai, ia ua leaga le paoa. Ae vaai lelei, mea foi lea na ou fakaalofa i nai tagata faigaluega a le Malo. Leaga o nai tagata ia lea e tuuaia. Ae le iloa, e leai ma se mea e mafai e tagata ia. Pe a faaletonu le pulega, faaletonu latou ia i luga, latou te faasoasoaina manuia i lalo. A A faapea la o laua. Ua la e iloa e nai tagata le mea la e faaletonu. Ia, ua le mafai ona talanoa. E maua foi galuega le tautala loa i lau galuega. Alii oo atu ia le faasoa mai le famalii fesili. A o le a sau oe iloa i ai i le tulaga la ua i ai le pe soo le paoa. O le a e nofoaga, o leai se tupe. Io. E a foi nei, e i ai, ina ua uma le polokalame muamua, o kele ni tagata valaau mai. E na oo foi ai nei tagata i ai. I sao ai le pe pao le se tupe. Le se tupe koe service ai. Leai ni tupe e service ai. O le aga i ai masini ia afi lelei ia afi tuai. O kogu service. O le mafai. E selu. Ia. Te u molia e futa i ka tala a. Ia e langa o le mea ngā le. Ua e le tupu muamua le mea o le peso. Malo le mo le finagalo. Ko fa. Malo le faasoa. Malo le e faaali foi o finagalo e ka polokalame. A e pei o le tali atu fesili. O matuai manino lava ma malamalama ia saunoaga a le Afioga i le Tama Taitai a Tuilaepa. E le mafai ona lagolagoina e le HRPP ia se lafo e aunoa ma so latou silafia o aiaiga uma o lo o i le lafo. Ma pei ona saunoa foi ia i fetalai ia le mataupu. E le o toe talitonuina e Tama Taitai ma le Vaega Faaupufai a le HRPP ia se faamatalaga e tasi e mapuna mai fofoga o le tagata nei o Laauli. Aua ua tele ia tulaga foi faapena ona pelogia ai e Laauli ia le paia ma le mamalu o le atunuu, aemaise ai le HRPP, tulaga uma e pei o le toa 29 ma tulaga faapena, ua tele lava mea ua pepelo ai Laauli. O lea la ia au lava ia, aua pei o le isi alofaga lena pei ona faaali e saunoaga fetalaiga ia Limutau, pei o le alofaga na ala ai ona le lagolagoina e Laauli ma le toa 20 ma le, e ui lava aua e le i faia se saunoaga a le Palemia i le mafuaaga o le, ae pei e faalogologo atu i le saunoaga a Laauli, o le latou alofaga, sa mananao e talanoa muamuaina ia mataupu ia na pasia ha. O le latou alofaga na sa i ai i le le lagolagoina o le lafo lea sa faatu e le HRPP, mai se i talanoaina uma ia lipoti nei ma pasia ia tulaga i Tulafono ma tulaga o lo o faapena ona fia talanoaina muamua. Ia lea ona faatu ai lea o se latou lafo ha. Lea la ua uma ona faasalalau ifo i luga, o lo o loma le faatuina o le lafo a Laauli ma le latou vaega e toa-20. Ia te au la ia, o le ua uma foi ona faalogologo atu i finagalo foi aua o lo o ala mai i le Tama Taitai ia Tuilaepa le finagalo o le HRPP. Ia te au lava la ia, o le a le faaiuga o le a faatinoina e le Tama Taitai ma le tatou Vaega Faaupufai i le HRPP i Samoa, ia ou te lagolagoina. Pe la te le lagolagoina le lafo, pe la te lagolagoina le lafo, o le latou tonu lava e fai. Ia te au lava ia ou te lagolagoina se faaiuga, po o le a le faaiuga e fai e le HRPP, ia ou te lagolagoina le latou faaiuga. E pei o se manatu vaivaiga e faaali atu nei itula o le aso. Faafetai. Malo, sao le ma ma ke le finagalo masalo la silasila mai le HRPP o ia manaia tele matou. Ia au a ia kasi foi lea pomu o se fanga ia o tagata i Samoa so le mea polokiki. Ia ona see mai le fanga lea, see atu le fanga lea, fanga. E la foi ua see mai le fanga a foi le Laauli ia, mai la fai lona lafo. Ia ia ina ia manaia ai le latou support foi lele ia le a ia au a ia le i lau vaai e le se lafo e fai. A fai e fai atu nei le HRPP e lalo ke loa nei mo se leleiga o latou, mo se leleiga o latou ma latou aulagolago. Fai mai le lagolago i le HRPP. Ae e te i Laauli le fai atu ae lagolago i le HRPP. O le mea la lena, aua e toe foi, e le sao ia ia Limukau, e toe foi uma e fai faiga palota. O le mea la lena lea e i ai nei Laauli, o le o le a fai le lafo, se i faga ia o pea, fai pea lafo i mo se tatou lelei mo tatou support. Ae tatou talitonu tatou tala e fai aso uma. E le mafai ona ia se minority se Malo. Fai pea tatou lafo. Ua tatou iloa lelei lava, e le palota nei le HRPP. Fai pea. Ae a fai atu loa, ae tu ifo le HRPP e lagolago. O i ina la i ina matua toe keke'i ai loa. Oi! Oi, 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 oi. Pau lava lena le mea e fai, e fai e le HRPP. faate'i ia le taimiga. E taumafai pea la, aua le fai ai e lagolago pe lagolago. Ae fai, ia, se i iloa atu ai le aso le, ma se faate'i ai taua. Aua ou te iloa, se o faga uma mea na e fai mai. O la la ongi e fai, mai mautinoa e le lagolago le HRPP. Pe foi latou le lagolago le HRPP. Ae keke'i nei pe a fai ae fai. Ae keke'i nei le vaai mai o kukū uma le HRPP lagolago. Hope, ua oki a kona. Pe o au ngā sau manatu i ai. Ae sao lelei lou finagalo nga pei foi o le faamali. Ia, ku pei o le taitai. Ia ma le vaega. A o lau ngā iloa i ai. E le se koe fia alu e fai se faiga palota. Ae o le mea ia, alu i faapena. Te vanga anu ke pole ia te faamali'i ma ma. Pologa le atunuu i le taimi lenei. Pau lena le mea ke mana'o ai e fai se e fofo le faafitauli lenei. O ke mana'o e fo'i mai le HRPP e tu i le Malo. Ia se i fofo le faafitauli lenei. O le mea la lena e fai e le HRPP ia Laauli, ua lava ni tau e lagolago ma le lagolago. Faatete'i ia le pulu. Ke iloa toe fo'i mai le HRPP pe a malo. Omai loa vaai le Malo pe a fai snap election. Ia se au ngā faasoa atu i tatou atunuu. A o le taimi nei, ia, malo masalo vevela le ia le fala. A le atu atu ia le susuga i le Matau, ia, o le a foi sona finagalo o po o a ni mea o totoe ia te ia, ia aua e tele foi ina le toe maua le avanoa. O foi nei le avanoa lenei Aso Toonai. O foi e vaiaso ia, fiu foi faatali. Matau, atu i le avanoa ia te oe, o faaau loa lea, e fai ai nisi mea ua galo ia maua ma galo po o foi koe manatua i le taimi nei, ia ona tatou faamavae ai lea o le tatou atunuu. Ia, faafetai lava. E leai se isi mea tele. E leai se isi mea tele e fia talanoa ai. Ou te iloa lea ua saausi le faafofoga a le atunuu. Ia, o la foi ua latou silafia ia mea uma foi e tusa ai o le faasoa atu ia ma talanoa atu i tulaga uma e pei ona i ai ia le gasegase a Malo o si o tatou atunuu. Ia, ae tuuaiga ia se Matagaluega o Leoleo. Tuuaiga le Matagaluega o Leoleo i mea leaga uma. Ia, e galo ai se mea lelei e tasi na fai e le Matagaluega mo Samoa. Ia, o kou silasila i ai i le fonotaga lea na uma atu. Ua malu puipuia le fonotaga, fesili o ai? O ai? E le i omai ia nisi tagata e faalala faatimu le auala e. E le i omai nisi. E le i o atu ni supporters i Australia ma Niu Sila e o atu e faalala faatimu le auala. O ai? O le fulamoaga ma le pulou, ma le pulou apa le, talanoa soo ai. Pau lava le momoe le po atoa. Ina ia maua le igoa lelei o le Matagaluega. Nai mea lelei na, e le o mafai ona manatua e le atunuu. Ia e le o le atunuu uma. E le o mafai ona manatua e i latou ia e fai ma latou mausa. Usi o le lima i le Matagaluega o Leoleo. Manatu ifo ai se mea lelei ia o fai e le Matagaluega ia mo le atunuu atoa. Aua e le galue le Matagaluega mo se tagata se toatasi. Galue le Matagaluega ina ia puipui ma malutia le soifua ma le ola, ia aemaise o meatotino a le atunuu. Aua o fua taualuga na o le galuega faaleoleo. Malupuipuia le soifua ma le ola o le atunuu, puipui meatotino. Ia ma ia tusa ai ma le Tulafono. Aua ne i solia le Tulafono. Ia, o si tala puupuu lena e fai atu i lenei taimi. Ia, ou te iloa, o cases ia e mafai ona, lea e faapea ia, aua lea e faaauau. E le muta e talanoa ia, e i ai lava le issue e aumai i luga ia ma tatou talanoa ai. Leaga ou te iloa ia o la e foi faafofoga mai ia le vaega lea. Atonu foi o le a foi se ituaiga milomiloga ia ma se papakiuga la la fai mai ai tatou, ia aemaise lava. Ia ona omai laia lea ia tatou toe faasoa ai foi. E le faapea foi lele e na fai nei mea ina ia faatupu se feitaga'i pe a, ae ua mafua lenei mea ina ia malamalama le atunuu o lo o pogisa ia i le matautia o le taufaavalea lea e fai. Alu ai tupe ma momomo ai loto, ia ae le iloa, ia o le alu atu i Samoa faatau ai Rangers, faatau ai taavale, fau ai fale. Ia a lea fai mai e saili ai KC ma mea na la e le iloa. Tatau ona malamalama lelei le atunuu i nai vaega ia. Ia se i toe fai sina au tala laitiiti leaga lea e le i taua le Blue Heart. Ia, ia. Lea e saunoa i le Blue Heart, ia, o le faalapotopotoga lena lea e taumafai e galulue. O le isi matatika lea e galue agai ai le Blue Heart, tilotilo i le lumanai. O lea e tapena e le Blue Heart ia fuaga lalovaoa ina ia tulai mai nisi taimi lumanai ia avea o nisi taitai atamamai ma nisi taitai totoa o Samoa. Aua e i ai ia semina sa la e faatinoina ia ou te iloa e i ai foi se isi taimi e tapena ai ia tupulaga talavou ia ia avea ma taitai. Ae o le mea lea e maua i le ia la ua outou tatou molimauina ia ia tulaga la ua i ai ia si a tatou faigamalo i Samoa i lenei taimi. Ia o le nofonofo lava o lea te i ua saofai i totonu o le fono. Ae tatau ona well trained. Tatau ona lelei le mafaufau ia e mafai ai ona alu atu. E leai foi se tauvalea ai o le atunuu. Ia o atu i luga e talanoa mai le gagana lona lua e manino. Ia o gaioiga na lea e tilotilo agai le Pulugatifo Lalovaoa. Ia, a faapea e te manao e tapena faapena lou alo, maua le avanoa. Ulufale mai tonu. E leai, e le tapena e matou. E i ai tagata atamamai. E i ai faalapotopotoga o lea e galulue vaavaalua ma le Pulugatifo. E i ai tagata ua atamamai i vaega na. Fesoasoani tapena ia. Aua o le fesili, o lea ua faaletonu nei, ae a taeao? Taeao la, lea e tilotilo ai ia le Pulugatifo i tulaga uma e pei ona i ai vaega na. Ia, ae le i faaiuina lenei polokalame, e avatu malu i puega. E faamalulu atu foi i le paia lautele o le atunuu e o lo o faafofoga ma faalogologo i lenei polokalame. Ia, o le a sa outou faafofoga i se gagana ua talaulu, ua le tautamalii i le faafofogaaga. Ia, o le upu moni lava ia, e oge upu le auauna. E oge upu foi o matou manatu e faamatala ia ma faamanino tulaga uma ina ia manino le faafofoga a le atunuu. Ia, ae le o i ai se naunautaiga e poua la outou faafofogaaga. O le naunautaiga, ina ia aua ne i nenefu se vaega e matou te talanoaina. Ia, i ai se gagana o paopapa, ia, faatafea i auau mala. Lafo i nuu le aina, ae aumai le finagalo o le Atua e afu ai lo tatou filemu, ina ia maua se filemu mo Samoa, ina ia maua se lelei mo le tatou atunuu, ia manino le tatou atunuu ia i le gasea ma le gapatia o le galuega faatino a le Matagaluega o Leoleo, ia ma i latou uma o lo o faia le tautua i le faigamalo. Ia, o sa matou tala lea ma le agaga faaaloalo, manuia tele le Sapati a taeao, manuia le Aso Sa taeao, ia tatou o uma i lotu, o lotu, ia aumai ai se mafaufauga lelei, ia, aua le tapena le isi vaiaso. Ia, faafetai foi i lau Afioga i le Tamaitai Pule, Afioga Vaafusuaga, ia, aemaise ia le Afioga nei, ia i lo lua sa seelua, Afioga Famalii, ia, faapea foi ia Afioga le Alatautino Fiame, lau Afioga ia Velili, ia, malo le faafetai tele mo le tatou polokalame, faafetai foi mo le valaau atu, e faapena lava, ia, maua avanoa, ia tatou faasoa ma tausoa, aua le tosoa. Tuu pea luga o le social media. O a ia tulaga uma e i ai finagalo eseese o le atunuu, ia, o tatou galuega, ia ua tatou faaali le mea sao. Tala i le mea moni. E mea la e tupu, e le faapea o ni mea moni ia ia. Ia, mea la e tupu e le ni mea fafau. Mea la e tutupu, ia ma tatou talanoa ai i vaega na. Ia, e manuia tele lenei afiafi. Malo, ia, masalo le tatou polokalame la i le itula o le aso, ia, o le tatou polokalame o le Moana Sausau, ia, po o le tatou big topic lena. Le atu le faamalo ma faafetai foi i lau tofa tau mo le faatasi mai foi. Masalo toatele latou ia o lo o mafuta mai, ia, o lo o manaomia lava le auaunaga lea a lau susuga, o lau tofa foi, e faamanino mea uma, ia, pei foi ona mafatia ai Matagaluega Leoleo i le soona fai o tala a tagata ia i latou. Ia, masalo, ia, o lea ua faaali mai foi lagona o i latou, fiafia lava latou i le faamaninoga atu, faamanino atu lenei mataupu. Ia, o le tatou polokalame la, e pei foi ona fetalai atu ia Nimatau, ia, po o le a se upu, ia, magalo mai matou. Tatou feiloai i vaiaso fou, ia, pe a pule alofa le Atua e aulia atu i se ola ma se ola, ia, ma se soifua. O le taimi nei, manuia tele le malologa o lenei po, pena foi Sapati i le aso taeao. Tofa soifua.